إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. A yeelame tɩ me fo. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgda Wẽnnaam ne pẽgr wo pẽgr fãa gill sẽn sõmbe d sẽn pẽg Wẽnnaam logr poore d kotb lame tɩ b sol la b tɩlge d nabiyaamã Mohamad la b zak rãmba la b sahaabse la ned wa ned fãa gill sẽn na n tik ba a yãs ne tẽeg tɩrg la manegre na n tɩ tã alkiyoam daar sẽn yaa tʋʋma rolb raara yẽ logr poore d ninga taab sallame yaa sɩlaoongã pʋʋsem kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tɩlgd fãa gilli rẽnd Wẽnnaam leb n le segla segl sõngo tɩ le paam taab rũndã zabrã n na n sõs ne taaba tɩ yaa wẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam hadisa pʋg la sẽn na n sõs ne taaba tɩ rũndã yaa sɛk ning sẽn yaa 128. Sunan Abi Daoud sẽn karemde tãm-pʋya tɩ yaa sẽn zemsd sã ya ne muharrama la sẽn piila nii wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam higrã wa 194. Zemsd nasaara wa kius n boond tɩ utã raam 61, nabi Isa rogmã 331. Rẽnd ket n yaa gaf ninga sẽn tigim sã ne pʋʋsgã masaad dãmbã yaa gaf kãng pʋgẽ la d sẽn ket n sõs ne taaba la mikame tɩ rũnnã wã Wẽnd sõngr poore wat n yaa baab sẽn yaa 121 sẽn be kitaabo solata pʋga la d sõm n sõs ne taaba naam tɩ d na wa tɩ kelge sã ya ne hadisa karengo tɩ yaool mosã n dɩke wẽnnaam sẽn kõ vẽenem ninga tɩ dɩk n taas taaba dẽnd Cheikh Husein El Bʋʋdo la d na n kelg b hadisa karengo naam. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: باب في تخفيف الصلاة. قال رحمه الله: حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا سفيان عن عمرو سمعه من جابر قال: كان معاذ يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيؤمنا. قال مرة: ثم يرجع فيصلي بقومه. فأخر النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الصلاة، وقال مرة العشاء، فصلى معاذ مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم جاء يؤم قومه فقرأ البقرة، فاعتزل رجل من القوم فصلى، فقيل: نافقت يا فلان. فقال: ما نافقت. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن معاذا يصلي معك ثم يرجع فيؤمنا يا رسول الله، وإنما نحن أصحاب نواضح ونعمل بأيدينا، وإنه جاء يؤمنا فقرأ بسورة البقرة، فقال: يا معاذ، أفتان أنت؟ أفتان أنت؟ اقرأ بكذا، اقرأ بكذا. قال أبو الزبير: بسبح اسم ربك الأعلى والليل إذا يغشى. فذكرنا لعمرو فقال: أراه قد ذكره. صححه شيخ الألباني. Naam, rẽnd ne hadis ning sẽn karem woto wã yaa hadisi imam Abu Daud sẽn wa ne baab ninga sẽn yeele babun fi takhfifi sala, babun fi takhfifi as-sala, baaba yaa bãngã dag noor la masal ning b sẽn na n kõ vẽenemã yaa pʋʋsgã sẽn na n pʋʋse n pa woglge pʋʋsgã n na n pʋʋse n pa woglg masaale la imam Abu Dauda n dat n tɩ hadis rãmb nins n gomd masal kãng yelle baab kãngã pʋgẽ wã naam tɩ bãng n saame tɩ pʋʋsgã la sẽn yaa tõkre bɩ yam ne soaba Wẽnnaam sʋkã rẽnd ne tʋʋm ninsi sẽn yaa. Sẽn kɩt tɩ yam-biig paam tõkre ne a soabã wẽnde la le tɩ n paame n goamda ne a soabã wẽnde yaa pʋʋsgã la wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam yel hadis n maneg pʋgẽ tɩ yãmb yẽn ka fãa gill sã n be pʋʋsgã pʋgẽ fa innahu yunaji rabbahu bɩ a bãng t'a sõsda ne a soabã wẽnde pʋʋsd fãa bãnge t'a sã wat n be pʋʋsgã pʋgẽ a sõsdame ne a soabã wẽnde naam la yeela hadis n maneg pʋgẽ aqrabu ma yakunu labdu ila rabbihi wa huwa sajid tɩ yãmb biis wat n yɩɩd pẽebo ne d soabã wẽnde yaa sã wat n be sujud alhaale yaa wat n be sujud alhaal rẽ kɩtame tɩ pʋʋsgã fo be yaa pʋgẽ wogende yaa tũudb me sẽn wogende naam rẽnd wẽn tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam la hadiis rãmbã sẽn tabende b ni yeta bilale arihnaha biha ya bilal yaa fooga bilale kɩ tɩ d paam peemsgo ne kɩ tɩ d paam peemsgo ne la tɩ yeelame sã n bool la n daana tɩ d kẽ pʋʋsgã pʋgẽ d paamda peemsgo naam b le yeela hadis n maana pʋgẽ wa ju'ilat qurratu ayni fi sala wẽnnaam leb n le maaname tɩ bãmba alayhi salatu wasalam b tar nin-maagre pʋʋsgã pʋga rẽnd bãmb menga pʋʋsame n yaa naafɩ dãmba n woglge b leb n le pʋʋsame n yaa farid dãmba n woglge wa b le pʋʋs farid dãmb sãnda n karem n teke n pa woglg ye rẽnd ne wẽnnaam dĩinã a gãnegla la woto wat n na n mikame tɩ sabab rãmb sãnda tẽ n ning bee sʋka tɩ limam sẽn da sõm n woglgã a tek n bas woglgã n pʋʋs n zems bala ne sẽn mikdi tɩ neb nins sẽn be yẽ poorẽ wã fãa naag n bee beene bee neb sẽn tar yĩ-yẽegre n be sʋka leb n le yaa neb sã yaa kasem dãmba yaa pãens sẽn saa yaa bãad dãmba naagame n be zãmaã wã tɩ ne pʋʋsgã sẽn yaa tũudum ning sẽn yaa tõkr sẽn be yam ne soab wẽnnaam sʋkã t'a sẽn woglgã pʋgẽ la sõma n tɩ yɩɩda ne rẽ fãa gilli wẽnnaam dĩinã gũusã sã ne ãdem-biisã sẽn yaa valemsã gũusã neb nins sẽn yaa bãad dãmba yelle leb ne gũus wa neb nins sẽn yaa wa tʋlsem dãmba yelle tɩ wakat ninga pʋʋsgã na n pʋʋsame n zemse n na kɩt bãmba rãmba yamã ra yi tʋʋmda ye bãmba rãmba yamã ra yi tũudmã ye tɩ yaa bũmb ning sẽn yaa belengo la bũmb ning sẽn takdba n kẽesd tũudmã pʋgẽ la pirsdba tɩ b paam n tabend yaa rẽ me yaa tɩ wa baab kãe buudã hadiis rãmb na n lagm waame n wĩnd wẽnd tɩ tʋʋmã alayhi salatu wasalam sẽn teesde tɩ b pʋʋse n zemse naam tɩ b tees kãng me pa teesg n wingdi tɩ yaa wakata gill bala la yãmb na n dɩk pʋʋsgã tɩ yaa faa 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 faag n tall n teese bũn yĩnga bala b hadiis rãmbã taab me le waame n wing pʋʋsg sãnda sẽn pʋʋsd n wogende tɩ bãmb meng pʋʋs n woglge sahabs me pʋʋs n woglge tɩ yaa hadiis rãmb n kõt vẽenem rẽnd dɩk hadiis rãmbã n na n taab yĩng kɩtdame tɩ pa tõe n dɩk wakata gill tɩ yaa sẽn wogende pʋʋsgã wakatã gill tɩ yaa sẽn wogende pa le tõe n dɩk pʋʋsgã wakata gill me tɩ yaa sẽn pʋʋd faa faa bala n kẽngde ye yã wãnde yaa limaamã fɩksã limaamã faoongã moasã yẽ na n tõog n tʋm tɩ zems yẽ na n tõog n tʋme tɩ zemse rẽnd ne imam abu daud yẽ yeela ka baabun fi takhfifi sala tɩ wãnde yaa bãngã dag noore la bãmb sẽn na n gom masaar ninga wã yaa pʋʋsgã sẽn na n pʋʋse n ka woglg n pʋʋsa t'a yaa faa faaga n ka woglge hadiis rãmb sẽn wa n wilgd masaal kãngã wã la bãmb na n togs zĩ-kãngã tɩ rẽnem hadiisi b yeelame tɩ bãmb karen-saamba imam ahmado n sõs ne bãmb hadiisã ne la yetɩ hadathana ahmad ibnu hanbal rẽnd yaa bãmb karen-saamba imam ahmado n sõs ne bãmb hadiisã rẽnd bãmb yaa limam sã ne hadiisã bãngr pʋgẽ yaa fiqhu mo-kẽenga rẽnd tɩ imam ahmad yeelame akhbarana sufyan tɩ mõr sẽn boond t'a sufyana sõs ne bãmb n kõ bãmb hadiis kãngã kibar la mikame mosã yɩs sufyan ninga imam ahmad sẽn dat ka wã yaa sufyan ibn uyayna yaa sufyan ibn uyayna yaa yẽnda la sẽn datã. Rẽnd bãmb me zĩnda Maka n yɩ mo-kẽeng hadiisã bãngr pʋgẽ. Rẽnd ne Sufyan ibn Uyayna yeelame an Amr tɩ yẽ me reeda hadiisã Amr nengẽ tɩ Amr dãmbã yaa wʋsgo, Amr dãmbã lagm yaa wʋsgo hadiisã bãngr pʋgẽ. La yaa Amr bʋg la a sẽn datã? Moẽ me yem tɩ yaa Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar me yaa mak rãmbã mo-kẽeng hadiis bãngr pʋgẽ. Yãmb sã n ges wa Ali ibn al-Madini sẽn n kõ koɛɛg ning tɩ d ne dɩkd n togs taabã, wilgame tɩ hadiis rãmb wʋsgo sẽn yi wa mak zamaana sahabsã wakatẽ wã wɛ ne taabi'imba wakatẽ wã, hadiis rãmb wʋsg fãa sẽn yaa mak moẽmba nengẽ la hadiisã sãeegẽ fãa wa tɩ na n mikame tɩ b karen-saam sẽn be sʋk wa tɩ yaa Amr ibn Dinar. Mak rãmb hadiis rãmb wʋsgo wa tɩ na n mikame tɩ yaa ãnd n be sʋka Amr ibn Dinar. Tõnd sãn gom mak bɩ faame paoola tõnd sẽn zĩ rũndã sã n yet maka yaa tẽnsã gilla tõnd data ye. Õ, tõnd data yaa mak yaa toore, Madin yaa toore. Tõnd goama rat n teesa boto. Bala sã n wa yaa Madin, hadiis rãmb nins yi Madina wa Imam Zuhri rãmb n be sʋka, hadiis rãmbã wʋsg fãa paa fãa koe la wʋsg fãa wa tɩ na n mikame t'a Imam Zuhri yaa kalfuur n be sʋka. Sã n yaa hadiis rãmb nins n yi wa mak moẽm nins n zĩnd be hadiisã moẽmã hal taabi'imã la atba taabi'imã wakatẽ wã wa tɩ na n mikame t'a Amr ibn Dinar yẽ me yaa kalfuur n be beene. Hadiis paood sẽn na n gila, hadiis paooda sẽn na n gila, dẽn yaa mak mor yaa mo-kẽeng. A Sufyan me zĩnda mak, Sufyan ibn Uyayna yẽ zĩnda mak. Sã yaa Sufyan a yembrã, Sufyan Thauri, yẽ zĩnda Kufa, yãmba yãnde, la Sufyan ibn Uyayna yaa mak la yẽ zĩnd yã, yãmba yã. Rẽnda karen-saam la ãnda Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar rẽnd, Amr ibn Dinare yaa hadiisã mo-kẽengã yembre sẽn zĩnd Maka tɩ hadiis rãmb wʋsg fãa sẽn deed n yit mak rãmbã nengẽ, yẽ yaa wa kalfuur n be sʋka. Yẽ yaa hadiis moẽ sẽn boond tɩ almadar, almadar, madar al isnad wa tɩ na mikame tɩ hadiisã a soaya fãa sãn tar n tar n tarẽ wa tɩ yaa yẽ n be sʋka, wa tɩ yaa yẽ n be sʋka, yãmba yãnde. Rẽnd ne yaa Amr ibn Dinar la sẽn dat ka wa sami'ahu min Jabir. La Amr ibn Dinar wʋma hadiisa yaa sahabga Jabir, sahabga Jabir ibn Abdallah. Jabir ibn Abdallah me la d n wilgdi tɩ yaa sahabga na n sahab sa yoobe tɩ b yaa b yopoe tɩ yaa sẽn wʋsg n dee hadiisã Wẽnd tɩ tʋ alayhi salatu wasalam nengẽ wã. La Jabir ne a baaba fãa yaa sahab sa yiibu. Jabire ne a baaba Abdullahi ibn Amr ibn Haram fãa yaa sahab sa yiibu. Dẽnd Wẽnnaam yɛl bee bii fãa gill yĩnga. Naam, rẽnda Amr ibn Dinar yem tɩ wʋma Jabire, Wẽnnaam yɛl bee yĩnga, qaala t'a Jabir yeele kana Muadun, t'a Muad ibn Jabal, a Muad ibn Jabale yaa sahab zɩsgã, yaa sahabg ning nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn tʋma t'a kẽng Yamane n tog n wilg Yaman dãmba sã yẽ ne dĩinã. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam tʋma Muad t'a kẽng Yamane n tɩ zĩnd n wilg Yaman dãmb dĩinã. Muad ning me nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilgi a'lamu ummati bil halal wal haram Muad ibn Jabal, a'lamu ummati bil halal wal haram Muad ibn Jabal, tɩ yẽ zãma wã pʋgẽ sã yẽ ne wa sẽn yɩɩd minim ne halal la haram, a Muaz ibn Jabal yẽnda la nin-kãnga, yẽ la nin-kãnga sahabsã pʋgẽ wã. Naam, tɩ lagm n wilgame tɩ tɩ n tʋʋmã alayhi salatu wasalam pẽg kãnga pa pẽgre yãmb n tõe n dɩka ne neng gill ye, pa pẽgr yãmb n tõe n dɩka n faame ne neng gilli tɩ yãmb yetɩ sã yaa woto Muaz n yɩɩd sahabsã fãa gilli la faam kãng ka zems ye. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam tara pẽgd dãmb sãnda sahaba sãnda me n welg n tʋʋg yel-kãe pʋgẽ tɩ nabiyaam nong n pẽgdb ne rẽ na yɩ pilsgu la tabndg neba. Yãmb yãame tɩ bõe nabiyaamã yeela Khalid ibn Walid sayfun min suyufi Allah, yãmba yã. Rẽnda yeela woto la a Khalid ibn Walid nengẽ n yet tɩ bõe aminu hadi l umma Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Nabiyaam ba yeel woto bɩ yẽ poor pʋgẽ sã n yɩɩd ne bõe basem yãma bɩ a basem yam soab yaa Abu Ubaida n yɛla Khalid ibn Walid sayfun min suyufillah, t'a yaa sũ-sãenga yɩ Wẽnnaam sʋʋs nins yaa sũ-sãemsã, yãmba yãnde. Rẽnd wa n yeela Ali wɛɛngẽ law kuntu muttakhizan khalil min ba'di latakhastu ka khalila, yãmba yã. La yeele ala takunu minni bimanzilati Haruna min Musa. Yão meng la m data la takunu minni bimanzilati Haruna min Musa law kuntu muttakhizan khalila takhaztu Aba Bakrin khalila. Yẽ Abu Bakr wɛɛngẽ, pa Ali ye, Seydna Ali ye. B yaa me tɩ sãn da mikl lame tɩ sã rɩ pʋgẽ b kõ la sore tɩ fo tõe n yõk ned tɩ nonglmã tog n tɩ yɩɩd fãa fãa, bãmb na n yõk n Sɩdna Bakr tɩ yɩ nin-kãnga la Wẽnnaam nonglmã sõm n yɩɩd fãa wa. Yãmba yãnde ket ne yaa woto me yɛɛsa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilgi tɩ sã yaa ne Seydna Ali sẽn gom bãmb wɛɛng n yeele tɩ bãmb sẽn loogde Tabuk zabrã n dat tɩ bãmb ledg n pa n gũ b zaka rãmb la b ges b zaka rãmb yellã tɩ Seydna Ali ra pa rat n saka. Nabiyaam gomame na n yubs b yam n yeelba yɛla fo pa rat n yɩ tɩ ya wala Nabi Musa ne Harun sẽn yɩ to-to wala Nabi Musa sẽn wa na n kẽng tɩ sakr soaba Wẽnnaam boollã n basa a Harun t'a na n ledg poorẽ n yõdg n get zãma wã yelle. Rẽnd fo me sẽn na n ledg Madin n ges mam zaka rãmb yellã la zãma wã yellã ya wa boto buud bala wa. Rẽnd wala pẽg kã ya buudã pa ra tɩ fo rɩk pẽgrã yembre yẽ sã n ya woto a zagl n yɩɩd fãa ye, yaa sẽn tʋʋg sẽn tʋʋg sẽn tʋʋg sẽn tʋʋge. Nabiyaam yãkda fo me sẽn tʋʋg zĩig ninga tɩ yaa pẽgr sẽn na pẽge tɩ a yaa bũmb ning sẽn pilsd sahaabgã, a yaa bũmb ning me n pilsd sahaabgã. Yãmba yet bɩ naam. Rẽnd sã n wa yaa sẽn yɩɩd sẽn yɩɩdã yẽ tara hadiis rãmb sẽn pa woto wa Wẽnd tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam hadis n yeele iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Nabiyaam sẽn yeel woto tɩ bãmb loogr poore yãmb tik ãnda Seydna Bakr la Seydna Umar rãmba ãn la a sɩngã Seydna Bakr. Yãmb yete nabiyaamã alayhi salam wa n bẽ tɩ bãag wa yaa kãnkãi nebã mosã b yeelame tɩ muru Aba Bakrin falyusalli binnas. A yeela woto tɩ b kɩt Seydna Bakr wa yɩ n pʋʋs zãma wã, tɩ b kɩt Seydna Bakr wa yɩ n pʋʋs zãma wã. Yãmb yaa yɩɩd sẽn yɩɩd sẽn yɩɩda la hadis kãe wã sẽn teesã la ma hadis rãmb nins n togs tɩ loog poorẽ wã yẽ yaa nabiyaam dat n yãk ned fãa me sẽn tʋʋg zĩig ninge n pẽga tɩ yɩ pidsgu la yẽ me kell n paase niri-pãnga la ka pa yetɩ yɩɩdem kãnga ya yɩɩdlem sẽn gũbg ning gill fãa ye. Hadis rãmb ningd sẽn togs yaoolmã yẽnda la sẽn yɩɩd yẽnda la yɩɩdlem ning sẽn gũbg n tɩ yɩɩd fãa. Yãmba yã rẽnd Wẽnna segl segl sõngo rẽnd wingame tɩ yaa hadisa Muaz wɛɛngd sẽn goma la goama sẽn wa yɛlg n ta zĩ-kãngã wã tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam hadis rãmb me waame wilgi tɩ alkiyam daare bãngdbã sã n wa yiki la tɩ yik la neb sẽn na n yika bãngdbã wɛɛngẽ wã na n mikame t'a Moaz sẽn wat n na n yika Moaz na n zãra na n tʋʋg n be taoore yẽ na n tʋʋg n be taoore tɩ a yaadmã meng la a zãrmã meng ne bãngdbã ya wala fo sẽn na n dɩk bũmb woto n lobg tɩ bũmba tʋ lʋɩ yaadem ninga. Yãmba yaa wã fãa yaa sẽn pẽge a Moaz ibn Jabal. Rẽnda ka yaa sã ne higra wa yʋʋm 14 Seydna Omar ibn Khatab rãmb wakatẽ la a ka yã la yaa fi tauni Amwas, fi tauni Amwas bãag zĩnd yɩ bã motsem taun yaa bãas yaa ba motem. Yãmba yãnde rẽnd sã n wa taun yaa bãas sẽn zĩndi Seydna Bakar dãmb wakatẽ wã t'a zĩnda Sham kɛɛnga hal tɩ yɩ sabab tɩ sahab zʋsg maan kaalem la neb sẽn pa sahab zʋsg maana kaalem la a yaa waram a yaa motsem yaa bãag la a watame tɩ yaa yãk zĩig n mode tɩ mikdame t'a soaba pa põsd kɔa. Rẽnd yaa bã-kãng sẽn wa na n zĩnd Shaama la Moaz ibn Jabale ne a zaka rãmb be bã-kãnga tɩ Wẽnnaam deeg b yõe. Rẽnd ne togsra wakat la wakat fãa tɩ yẽ mikame t'a raar ye meng la a pagba yiib ka yẽ raara ye la a pagba yiib ka yã ra n yende la yaa bã-kãng sabab. Rẽnd ne yaa rẽ loogr poor mosã la a Moaz ibn Jabal yaa na n pʋglge ne bã-kãnga looga ne saabsã wʋsgo Wẽnnaam yɛl bee b yĩnga. Rẽnda Moaz ibn Jabal mosã a Jabir ibn Abdallah yeelame kaana t'a Moaz ibn Jabal da yɩɩme. Yãmba yã ka wa me bãngr n be be tɩ tõe n dɩke tɩ yaa hadiisã bãngre yã wã yaa bõe riwayatul aqran riwayatu e al aqran dat n yeelame yaa neb sã yaa wa reed n taas n zem taab bãngr pʋgẽ sẽn wẽneg n deegd bãngrã taab nengẽ. Yãmb mim sahab sã yaa zãma yende sahaba sã n wẽneg n deeg hadiisã sahab to nengẽ sẽn mi yaa sahab ree hadiisã nabiyaam nengẽ wa bɩ bõe sallallahu alaihi wasallam la sahaba sã n wẽneg n deeg hadiisã sahab to nengẽ yẽ bone tɩ riwayatul aqran riwayatu al aqran la sã wa mika mosã tɩ wala sahab kãngã. Rɩɩga hadisa a sahab taaga nengẽ pa woto bɩ t'a sahab taaga me wa n talla hadiis rãmb yẽ me sẽn wẽneg n lebg n wẽneg n dee hadisa yẽ wã soaba me nengẽ. Fo reega a nengẽ tɩ yẽ me ree fo nengẽ. Yẽ wã mosã la b boond tɩ riwayatul mudabbaj, al mudabbaj. Yãmba yã la sãn ka boto boan lame tɩ riwayatul aqran. Rẽnd ka wa mosã min riwayatul aqran. Wilgame t'a gɛɛ bɩ deega hadisi a Moaz nengẽ ne sẽn dɩkd hadisa Moaz nengẽ t'a Moaz ra yɩɩme yusalli n pʋʋsdẽ ma annabi sallallahu alaihi wasallam ne nabiyaamã pʋʋsgra tɩlg beem yĩnga. Naam, thumma tɩ pʋʋsga loogr poor yaa yarji'u la b sẽn lebgde fa ya ummuna n wall wɩ bãmb taoor n na n pʋʋse. Bala gɛɛbɩre a ra be yaa Moaz n be sak ninga, sak ning yaa kʋba sooga tɩ buud ning sẽn be bo yaa Bani Salima. Bani Salima bu-kãngã n dag n be beene. Rẽnd ne a gɛɛbɩre ra yita beene n wa Madin pʋgẽ wã n wa pʋʋs ne Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam. Sã ne wa hadisã n wa zĩig sõsg fãa yaa sãafã n na n tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam n pʋʋs sãafã. La yẽ sẽn yaa limaamã sakẽ wã a saka nebã ket n zĩ n gũuda lame t'a nin yi sã ne Madin pʋgẽ wã mosã b n pʋʋs sãafã n saa n lebg n wa a sakẽ wã. A sã wa t'a sakẽ wã mosã mikdame tɩ saka rãmb la sẽn da zĩ n koalda wala a kell n taame n yɩ limaam n pʋʋs ne a zãma wã sã ne sãafã tɩ yẽ nengẽ wã lebgda naafɩle tɩ a poor pʋgẽ sã n yaa yẽ zãma wã nengẽ wã la farida. Yãmba gete hadis kãngã ra loogame baab rãmb sãnda sẽn da loog poorẽ wã. Rẽnd yaa rẽ la a Gɛɛbɩr sẽn dat n kõ vẽenem ka wã. La a Gɛɛbɩr ibn Abdalla ra yaa sak-kãng neda, a ra bee sak-kãng pʋgẽ la a sẽn kõt vẽenem t'a Moaz ibn Jabale b nin pʋʋsa ne Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam tɩ pʋʋsgã loogr poor bɩ b lebg n wa bãmb sakẽ wã n wa pʋʋs bãmba yaa limaam, n wa pʋʋs bãmba n yaa limaam. Naam, rẽnd ne ka wa mosã a yaa dalil n wilgdẽ tɩ Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam rãmb wakatẽ wã Madin wa n yalgame tɩ pʋʋsgã pʋʋsdẽ zĩis bogo n pa harem wã tɛk ye, n pa Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam miisr wã tɛk ye. Rẽnd wilgame tɩ ka wã Gɛɛbɩr a Moaz wã n pʋʋsa nabiyaamã alayhi salam miisr wã pa woto bɩ n lebg n kẽnga sakẽ wã t'a saka rãmb me tar miisr n na n pʋʋs pa woto wa yaa dalil wa wa hadiisrãmbã taab sẽn da lagm n kõ yẽnda vẽenem. Yãmba yã, naam, wa masjid dirara, masjid dirara sẽn yɩ miisr ning b sẽn me tɩ la mikame tɩ b rãmb sẽn tik nia ninga pa yɩ sõma tɩ nabiyaam tɩ kɩt tɩ b yãk miisrã. Rẽnd wilgame tɩ pʋʋsgã pʋʋsame nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ wã Madin pʋgẽ wã tɩ pa yɩ harmã wã tɛk ye. Naam, rẽnd yaa dalil sẽn tõe n dɩk hadis kãngã pʋgẽ pa hadis rãmb ka tɛgse. Dẽnd ne ale yaa dalil n wilgdẽ a Moaz ibn Jabal sẽn tar yɩɩdlem, a Moaz ibn Jabal sẽn tar yɩɩdlem. Yãmba yãnde la wilgame tɩ b ra pʋʋsdẽ ne tẽn-tʋʋma la b na n kẽng b sakẽ wã tɩ bãmb la saka limaam n na n le tɩ pʋʋse b zãma wã. Ale yaa dalil n wilgdẽ tɩ sã n fa wakat yaa sõma n yɩɩda yaa sẽn na n yaoolga ya rẽnd zãma wã me sẽn yaoolge la pa zabdẽ wã b yaoolga me na n koa la Moaze la pa zabdẽ ye tɩ Moaz sẽn na wa pʋʋsba. Yãmba yãnde wã fãa zoe yaa dalil dãmb sẽn be sã ne wa hadisa gom-bɩkã yaa pʋgẽ. Naam, qala marra rẽnd ne mikame t'a Gɛɛbɩr sẽn wa ne hadisã Gɛɛbɩr wã yeela hadisa a sẽn tall n wa ne wã wa n yeela wakata yembre bɩ a yeela hadisa wa n wa yembr pʋgẽ a sẽn na n togs hadisa togsga yembr pʋgẽ la a yeel yã. Rẽnd marra wa yaa sẽn wa na n togs hadisa togsga yembr pʋgẽ la a yeel yaa thumma yarji'u tɩ a Moaz sẽn pʋʋs ne nabiyaamã alayhi salatu wasalama yaa yẽ loogr poor yaa lebgdame Moaz lebgdame fa yusalli bi qaumihi n wa tɩ pʋʋs ne a zãma wã. La gom-bi ning sẽn loog poorẽ wã fa ya ummuna t'a lebgdame wa pʋʋs bãmba. Rẽnda gɛɛ bɩ dɩka a meng n naage bala yẽ me yaa saka neda, yẽ me yaa bõe saka neda a Moaz n na wa pʋʋse ne neb ninsã. Hadisa wa riwaya rãmb sãnda sẽn kõ vẽenem fa ya ummu bi qaumihi Bani Salima tɩ yaa Bani Salima la a buuda la a zãma wã. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam yãmb sã ket n tẽ rẽ da kõ taab vẽenem ne hadiis rãmb sẽn deeg yɩ Wẽnd tẽn-tʋʋmã alayhi salatu wasalam nengẽ sahab nins sẽn da be sak-kãngã wã mosã sẽn wa n kos sore. N dat n wa n yik b zagsã n wa pẽneg nabiyaamã alayhi salatu wasalam miisrã tɩ bal bãmb zagsã zãra ne miisrã. Yãmba gete tɩ nabiyaam na n yeele: "Bani Salima, diyarukum tuktab atharukum." Nabiyaam yeele b la woto: yaa yãmba Bani Salima buudu, kell n tab n dɩ zagsẽ wã, kell n tab n dɩ yãmb sakẽ wã, tɩ yãmb na n zẽk na yakem ning n wa n bas vũud ninga ya bũmb sẽn gʋlsd n degenne, ya bũmb sẽn gʋlsd n degenne. Rẽnd wilgame tɩ tõe yaa wa yaoolem mosã la a Moaz kell n pʋʋsd neba. Naam, rẽnd ka wa mosã yeelame: "Summa yarju fa yusalli bi qawmi." Tɩ yẽ logr pʋgr t'a lebg n kẽnge n tɩ pʋʋs ne a zãma wã. فأخر النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الصلاة. Tɩ yʋnga yembr mosã la wẽn tʋʋma alayhi salatu wasalam yaoolg sã n fãa. Hadis kãngã yeelame tɩ as-sala n pa kõ vẽenem ne sẽn yaa pʋʋsg ninga ye, tɩ na mikame tɩ riwaya rãmb sã n na waame yetɩ yaa magrib, tɩ riwaya rãmb sã n na wa yetɩ yaa sãanfo. La hadis rãmb nins wa wini tɩ yaa sãn fãa, bãmb me yaa wʋsg n tɩ yɩɩda. Tɩ moẽmba yeele la hadis rãmb nins me sẽn wini tɩ yaa magriba, yaa hadis rãmb sẽn tabend wa. Sẽn yetɩ yaa sãn fãa yaa hadis rãmb sẽn tabende, sẽn yetɩ yaa magrib pʋʋsga yaa hadis rãmb sẽn tabende. Tɩ moẽmba yetɩ sã yaa woto, no-keemd ka beene ye. Tõe tɩ kibara yaa bũmb sẽn yɩlme, yaa tʋʋmd sẽn tʋm n yɩlme. Tõe tɩ wakat ninga yɩ magribu, wakat ninga yɩ sãafo, bee moẽm sẽn dɩka n tem tembe hadis rãmbã n naag taab n yel gom-kãngã. Leb n bee moẽm sẽn yeelba tɩ riwaya rãmb nins wa wini tɩ yaa sãn fãa n tɩ yɩɩd, rẽnda yaa sãanfo. Yãmba yã la sã ne hadisa moẽm nengẽ, hadis wa n togs t'a yaa magrib bɩ yaa sãanfo, bãmb nengẽ yel ka be. Bala bãmb dɩka lame ala ta'addudi alwaqia. Yãmba gete tɩ yaa yel ning sẽn yɩ wã, a pa yɩ vũk la sẽn maana ye, a yɩ sẽn yɩlme tɩ wakat ninga tɩ yɩ magribu, tɩ wakata tɩ wã a wa n yɩ sãafo. Wã me yaa moẽm sẽn dɩke ne tigm hadis rãmbã ne taaba yɩ ne faoongã ye. La maa hadis kãngã n yeelame bala as-sala tɩ yʋnga yembre la b yaoolg pʋʋsgã. Yãmba yã rẽnd ne wilgame tɩ yã wame la tɩ yẽ tɩ fõgename ne a Anas ibn Malik hadis n da reng taoor n looge tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa n yaoolga sãanfo, wa n yaoolga sãanfo. Yãmba gete hal tɩ Sẽdna Umaru wa zẽkd b koɛɛg n yetẽ tɩ pagba la kom-bõonegã b paam n gũsame, pagba la kom-bõonegã b paam n gũsame, tɩ yaa wa bãmb dat n piis tɩ n tʋʋma tɩ bo yɩ n pʋʋse. T'a Anas ibn Malik yeele tɩ mikame tɩ saab sã n zĩnd n kaoose sãn da zĩig suusdame, sãn da zĩig suusdame, sãn da lɛma la wẽedame b yãada. Yãmba yete tɩ nabiyaam wa yi mosã rẽ tɩ yaa b sẽn yõk koom, tɩ koomã tagms ket n be b yĩngẽ wã, tɩ koomã soadgd tɩ b yetẽ ad yaa wakat sõnga la wala woto. Sã n fãa sã a wakat sẽn yaa sõma n tɩ yɩɩda la wakat kãngã wã sẽn yaoolg woto wã, sãn ka bũmb ning sẽn tõe n wa lebg kãnkãe ne yãmb yaa yõ tẽgrã, la yaa wakat sõnga la woto. Yãmba yete rẽnd wilgame tɩ sẽn yeel ka tɩ b yaoolgã pʋʋsgã yaa sãn fa la tʋlsmã ne riwaya a taaba d na n tiki. Naam, rẽnd wa qala marratan al-isha. Tɩ mikame tɩ a Jabir hadisa sẽn tall n wa ne wã, wakat ning me la a wã ne hadisa n pʋs n yetɩ yaa sãanfo, tɩ yaa sãaf la nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yaoolgã. Yãmba yete fa salla Muadun ma annabi. Rẽnd gomda lebg n waame a Muaz pʋʋsgã, gomda lebg n wa Muaz pʋʋsgã zĩige. Rẽnda Muaz pʋʋsã ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋʋs kãng sẽn yaa sãafã, tɩ nabiyaam yaool n yaoola ra n kãnga. Yãmba get bɩ sũmma jaa yẽ loogr poor mosã tɩ a Muaz waa zãmaã wã, yẽ t'a Muaz waa zãmaã wã mosã, naam, n na n pʋʋs neb wɛ. Fa qara albaqara. Rẽnda sã yet allahu akbaro n karem alhamd n saa, hadisa wa zĩig sãnda tɩ a sɩng bakara sɩngrã bala, yaa sẽn dɩk bakara sɩngrã bala. Yãmba yete tɩ hadisa wa waka wã tɩ b karema bakara ĩmma yaa b sɩnga bakara maa pʋs nag n karema bakara wã. Yãmba yã rẽnd wilgame tɩ yaa sẽn na n waoolge soglg la sẽn sogla. Naam, fa atazala rajulun min alqaum. Rẽnd ne ned a yembr n zĩnd zãma wã pʋgẽ mosã, a sẽn wa n yãta Moaz rɩka bakara wã mosã, a yẽ pa tõog na n kell n tũ pʋʋsgã ne be, a pa tõog n na n continue pʋʋsgã ne be. Yẽ na n maana wãna, yẽ na n talg n leba poorẽ, a talg n leba poorẽ n na n maana la sẽn yeele fa atazala, a bal la zãma wã n na n leb poorẽ, fa salla n pʋʋsa a yembre, n pʋʋsa yembre. Rẽnd neda tʋma tʋʋm kãnga yãmba yẽte rẽnd moẽmba yeelame ka wã sã yet neda ballame bɩ yaa neda ba riwaya yeelame tanaha tɩ b targame n le poorẽ n bas zãma wã n na n pʋʋsã yã wã mosã yaa faoongã yiib la moẽmba yi ne moẽm sã n na yeelame tɩ ra wa sẽn wa na n yi wã t'a ninga sallem n yii n lebg n tɩ tɩʋs pʋʋsgã sɩngr sɩngre n na n pʋʋs yãmba yã wã yaa moẽm sã n na sẽn faame tɩ neda sẽn targ n le poorẽ wã yẽnda pʋʋs pʋʋsg ning ne a moaza t'a ninga sallem n yɩ pʋʋs kãng pʋgẽ n yaool n targ n le poorẽ wã mosã n yeela allahu akbaru mosã n na n sɩnga toor n pʋʋsg sẽn na n yɩ faa-faa la a paam loog yãmba yãnde yaa moẽm sã n na sẽn faame la woto be moẽm sẽn faam mosã t'a sẽn targ n le poorẽ wã a pa tɩʋs pʋʋsga to ye la yaa sẽn da tika moaazã la n wã tikrã n lebg n le poorẽ mosã n baasa pʋʋsga meng yĩnga n baasa pʋʋsgo a meng yĩnga rẽnd mikame hadisã sẽn wa baab kãngã pʋgẽ wã moẽmba wa n yiime ne faam kãã yiibã bee sẽn yeele t'a ninga sallem n yii n leb kote n yeela allahu akbar wa yẽng n na n maneg n sɩnga pʋʋsgo n pʋʋs faa-faa la a paam loog bee sẽn yeele õ a da ka ning sallem n yi pʋʋsgã pʋg dɛ a da targ n bala n leb kɩrenga n na n kell n baasa pʋʋsg faa-faaga n na n baasa pʋʋsgã faa-faaga la a kẽng n laoog a haaja yãmba yãnde rẽnd yaa faam kãã yiibã ne sẽn mik tɩ hadiisa sẽn wa ne nees ka tɛgsã la moẽmba wʋsgo toags yã n yetɩ nedã a ballame n yet fa'tazala wã rajulun tɩ ra wa n ballge n balle maa welgame n lebga yembre naam rẽnd ne mubhamata pʋgẽ mosã moẽm wʋsg yeelame t'a yʋʋrã la Hazam ibnu Abi Ka'ab, Hazam ibnu Abi Ka'ab yãmba yete t'a yʋʋra la woto bee sẽn leb n yet t'a yʋʋra la a Milhan yãmba yãnde rẽnd Hazam maa Milhan naam rẽnd ne wãnd yaa wa sẽn wa neda yʋʋr wɛɛngẽ wã la a yʋʋra bãngrã pa bũmb ninga sẽn yaa tɩ la y boto ye naam ned yaa imma yaa Hazam ma ya gafar ya Haram ibn Milhan, Haram ibn Milhan naam imma ya Hazam ibn Abi Ka'ab ma Haram ibn Milhan, Haram ibn Milhan la ya Haram ibn Milhana yimikdame tɩ yaa Anas ibn Malik yahba yaa Anas ibn Malik yahb la yẽ soaba na a yaa soab fãa yaa wat n togsa bãng sẽn yaa ne ninga pa yẽla yelle ka yaa sahabga naam faqila rẽnd neda sẽn bal woto n pʋʋsa yembrã faqila la b sẽn yeel yaa na fakta yaa fulan naam waam tɩ yaa Moaz mengã sẽn sa pʋʋsgã la b togs tɩ yaa zagla t'a Moaz boala n na n gom ne n yeele yaa fo waga zagla fo tʋma sã ne munafigsã tʋʋma fo tʋmame sã ne munafigsã tʋʋma bal munafika n pa rat n na n zãma munafik n pa rat n na n zãma rẽnd munafik me n data tɩ tũudmã yaa faa bala t'a a tũudẽ tɩ yẽ yõgeneg ka be ne neb yem tɩ Moaz goamã rao woto Moaz goma rao woto yãmba yãnde naam faqala ma nafaqtu tɩ rao na n yeela Moaz mosã ad n pa munafik ye ad n pa munafik ye n pa maan munafiglem ye ad n pa maan munafiglem ye naam rẽnd hadiis kãngã waa koɛɛga la zĩig sãnda mosã neda goma ne a Moaz n togse sẽn yaa sabab ninga neda goma ne a Moaz n togs yaa sabab ninga la ka wa mosã yeelame fa ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qala tɩ neda wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ mosã n na wa togs yella a Moaz me sẽn n gom yẽnda goam ninga yetɩ yẽnda maana munafiglmã gomda yɩɩ zɩsgo ne neda tɩ neda mosã na n kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam nengẽ n na n tɩ togs gomda n na n tɩ togse Moaz sẽn gom yẽ zugã la Moaz sẽn tʋm tʋʋm ninga yaa pʋʋsgã woglgã ned yaa woto naam rẽnd ne dalil la moẽmba rɩk kaanr mosã tɩ dalil kãng kẽeda wa kitabul hududa ta'zira baabe dat n yeelame wala silaam taoor soaba y miime tɩ Wẽnnaam maaname tɩ silaambã taoor dãmbã. Wa sɩbgr wo sɩbgr sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã sẽn gãneg sɩbgr ning tɩ ned sã n tʋm tɩ pa zems bɩ b tẽ n sɩbgã, yaa silaam taoor soaba sẽn na n bɛɛ, yaa taoor soaba me n dɩk sɩbgrã n kɩt tɩ b sɩɩg neda. Yãmba yet bɩ rẽnd yẽ pʋgẽ wã baab n be be tɩ boond tɩ baabu ta'zir, baabu a ta'zir. Rẽnda mosã yaa wa ned sẽn na n maan yel ning sẽn pa sɩgd tɩ wa taoor soaba mosã tõe n sɩbga, la sẽn maan yel ning sẽn ka sɩgda mosã, a sɩbgrã ka yãk tɩ be wala Qur'an pʋgẽ tɩ b maan woto la woto. Yãmb mim tɩ wa Qur'an pʋgẽ yeelame: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Wa yoodmã sɩbgrã yãk n wilgame tɩ yaa kaas koabga, yẽ yaa hadde boone tɩ had, yẽ yaa Wẽnnaam sẽn gãneg toaaga la wilga sɩbgre tɩ be tɩ النفس بالنفس, sã n yãk yõore tɩ b yãk yõor n lebs, yẽ me yaa hadde, yẽ yaa bõe Wẽnnaam sẽn wilgi tɩ to-kãngã fa sã n gãnegɛ sɩbgrã la woto. Yãmba yete tɩ rõdgã wɛɛngẽ tɩ Wẽnnaam yeele فاجلدوهما 80 جلدة, tɩ yãmb maan wãna فاجلدوه 80 جلدة. Naam, rẽnd rõdgã wɛɛng wã yaa bõe kaas 40 la b pãbda. Rẽnd wã ne fãa yaa tods Wẽnnaam yãk n gãneg gãneg kãng gãnegame tɩ be Kuraanẽ wã. Rẽnd sɩbg kãngã yaa ẽn gãnega, yaa soaba Wẽnnaam n gãnega. La bõn boond tɩ ta'zɩɩrã, yẽ wa yaa wa silaamã taoor soab mosã, ned n na n maan yel ninga la a sɩbgrã ka yãk tɩ be wa Kuraanẽ wã n da wilg ye, a sɩbgrã me ka yãk tɩ be hadiis wã n wilg ye. Yella basame n kõ taoor soabã tɩ yẽ tõe n desɩɩde, yẽ tõe n dɩk gãneg ning sẽn na n yɩ sɩbgre n sɩbga. Yãmba yete rẽnd yaa woto wala silaamã bʋ-bʋʋda maa wala b naaba, yẽ boone tɩ ta'zir. Rẽnd moẽmba rɩka dalil zĩ-kãngã yeele tɩ wala ned tõe n maana yel-kegre t'a sɩbgrã yaa goam bala, boaala n gom tɛka. Rẽnd ned maan yel-kegr tɩ yãmb boaala n zĩnig n na n goma, a yaa sɩbgr buudu, yaa sɩbgr buudu sã yẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, a yaa sɩbgr buudu. Bala Muaz maana wãna اكتفى بالتعزير. A Muaz maana tɩ kamba ne a boodda wã n goama ne a yetɩ tɩ naafakta fo maana munafiglem. Rẽnd wãnde yɩ yaa zoe yaa sɩbgre, wãnde yɩ yaa bõe yaa sɩbgre la wa masal kã buudã wat na mikame tɩ wa karen-biisã sẽn karem ne zulgdẽ wã, bãmba wat n tara tʋlsem ne yel-kãnga n tõe n dɩk yã wã tɩ yaa dalile ne bãmb sẽn dat n gom masal ninga ya wa ta'zɩɩra wɛɛngẽ wã. Yãmba yete rẽnd wẽnna segl segl sõngo. Rẽnd ka wa mosã yeelame t'a Moaz goma nedã yet n t'a a maana munafiglem, tɩ neda wa nabiyaamã alayhi salatu salam nengẽ yeele: إن معاذا يصلي معك. Yẽ me wa ne a yellã tɩ n tʋʋm t'a wa صلى الله عليه وسلم n ta yet: إن معاذا, tɩ bãnga t'a Moaz ibn Jabale يصلي معك, ad b pʋʋsda ne yãmba, tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam. Naam, ثم يرجع, yẽ loogr poor mosã b sãn pʋʋs ne yãmb tɩ yãmb sãn ning salm n saa la b sẽn lebgd n wa فيؤمنا, n wa yaa limaam n na n pʋʋs tõnd saka pʋga. Yãmba yaa وإنما نحن, la bãng tɩ tõnd bal yaa tõnd pa tar tʋʋma taab ye, tõnd sẽn tʋm tʋʋm ning yaa أصحاب نواضح, tõnd yaa neba yaa pʋt rãmba n tar dũmsi n wiid d kooma. Bal nawadisã yaa rũmb nins b da lot sã yaa ne lʋʋgã ne tɩ yẽnda n yiisd lʋʋgã. Yãmb yãndame pĩndãmã sẽn tuud bulsã tɩ yaa zulms zulmsã, sã yaa ned na n yaa sẽn ta woto a yaadem b wata ne rũm wa yʋgemde n dɩk wĩirã n loe yʋgemdã, a yaool n dig yʋgemdã tɩ yʋgemdã loaade, yʋgemdã sã loaade a takda lʋʋgã n yiisdẽ wa baa sãn ta so poɛɛm n tagsdame tɩ yella yaa vẽenega wala tõnd buls ning tõnd sẽn tat koomã yaa yã me ning lʋʋs yaa bedre maa rɩk wa sos yaa bedre n teo koomã bulgã sãn zulm yaa yãmb palgda rao woto dɩk wĩirã n palms ma y wa ne bõe kokorgã n dɩk wĩirã n palms n yaool n dɩk wĩirã mosã n tʋg n loe wa yʋgemdã. Yãmb tak yʋgemdã mosã, yʋgemdã na n yiisa koomã wɛ. Rẽnd ne yaa woto la neda la lot yʋgemdã n yiisd koomã n paam ne zãgsda pʋʋgã. Yãmba yaa rẽ na yeel inna tɩ bãmb yaa نحن أصحاب نواضح. Gom kãngã yaa n wilg ba tɩ bãmb sẽn mi tʋʋm ning la woto, bãmb me tʋʋm la woto, bãmb me rɩt la yita beene, bãmb me tika tʋʋm kãngã Wẽnnaam teeg loogr poore tɩ b rɩt la yit be tɩ bãmb yaa rũm sẽn yiisd koom dãmba, bãmb yaa sẽn tar dũmsi n yiisd koom. Naam, ونعمل بأيدينا, la yaa bãmb nusã me la b tʋmda. Bãmb pa tar wa tʋʋm kam ye, bãmb pa tar wa tʋʋm kam sẽn tõe n ledg pʋʋgẽ n tʋmde, yaa bãmb mensã n tʋmde n yiisd koomã b toore. وإنه جاء يؤمنا, la wa mikame t'a Muaz waame n na n lʋ taoor n pʋʋs ne bãmba فقرأ بسورة البقرة, n na n dɩk suratu Bakara n yaool n loya a yʋgemda ne lʋʋgã n dat n paam n kẽng n tɩ yiis koomã n zãgsa a pʋʋg wɛ. Yãmba yete bala yaa yẽ me tʋʋmda rẽnda. Yãmba yaa rẽnd a zĩiga la woto wilgame neda tara pʋʋgo. N yiisd koomã n zãgsda tamru pʋʋgã tɩ yaa koomã me yiisg yẽ sẽn paam wakat ning n na n yiisã la zaabrã yẽ me rat n yiis rẽ la wa paam mosã lebg n waa zakẽ wa la yaa pʋʋsgã yĩng la yẽ me sẽn wa n na n pʋʋse la a lebg n kẽng n tɩ tʋm n baasa wɛ yãmba yã tɩ yẽ t'a mosã yiis t'a Muaz na n pak pʋʋsgã ne Suratul Bakara, ne Suratul Bakara. Yãmba yã yã rẽn kɩt mosã tɩ yẽ me rɩk nia wã n na n yi n basa wɛ yẽ me rɩk nia wã n yi n na n basa Muaz tɩ b yetɩ tɩ woto yẽ tʋʋmdã yaa munafik tʋʋmde rẽnd ne gomdã sẽn wa ne nabiyaamã alayhi salatu salam taoorã la woto na n yaa sã ka n dɩk dalil dãmba rẽnd dalil sẽn tõe n paam gom-kãngã pʋgẽ da goamã la sẽn loog poore yaa sẽn wilgdi ala jawazi i'timami almuftaridi bilmutanafil yaa dalil vẽeneg n wilgdẽ tɩ foogã ne ning rat n pʋʋs farida fo tõe n taam tɩ ned pʋʋs naafɩle tɩ fo tik naafɩla soaba tɩ yẽ sẽn pʋʋsdã naafɩla soab sẽn yaa limaamã sẽn pʋʋsda nia wã yaa naafɩle tɩ fo sẽn yaool n be poorẽ wã fo nia wã yaa farid a dalil yaa vẽeneg yaa a Moaz hadisa bala Moaz la tʋm ne a zãma wã yaa woto a Moaz n pʋʋs ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sã n fa yaa sã n yãmb nengẽ a Moaz la pʋʋsdame tɩ yaa naafɩl bɩ a Moaz la pʋʋsdame tɩ yaa farid la yẽ sẽn be nabiyaam poorẽ n pʋʋsdẽ wã sallallahu alaihi wasallam sik sẽn ka be yaa t'a Moaz la pʋʋsda tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam poorẽ t'a nia wã yaa tɩ yaa farid a nia wã yaa tɩ yaa farid ne sabab rãmb ka tɛgse rẽenem sababo paam farid n pʋʋs nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ yaa yel sẽn yaa yel-kãsenga a Moaz pa yɩ n na n maan wãna n bas yel-kãng sẽn yaa yɩɩdlmã t'a põsga ye n le paasd yiibu a Moaz n pʋʋsd wẽn tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam poorẽ tɩ yaa sãam fã yaa farida pʋʋsgã fãoodame na wa tusr wɛ ba sãn mik tɩ naafɩla fãoodame yaa farida sẽn na n fão wã yẽ yɩɩdlmã n le tɩ yɩɩd wɛ rẽnda Moaz pãa n yɩ n be nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ n maana nia tɩ yaa naafɩl la yẽ pʋgd nabiyaam n pʋʋsdẽ ye sika be tɩ yaa farida la a Moaz sẽn yao ne tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam rẽnda sẽn wa n lebg n diga sakẽ wã n tɩ yaa lima n be n na n pʋʋsa sika be tɩ yaa naafɩle yaa naafɩl la a Moaz n pʋʋsdã la a poor pʋgsã nengẽ wã yaa farid rẽnd farid soaba n tik naafɩl soab zĩ-kãnga farid soaba n tik naafɩl soaba zĩ-kãngã wã la est tɩ n tʋʋm gɩdga yella bɩ rĩnga ra wã wa n togs tɩ n tʋʋm gɩdga a Moaz t'a rel maana buud bɩ a pa gɩdg yaa sẽn wilg tɩ sakdame yaa sẽn wilgi tɩ sakdame rẽnd yã wã mosã la sɩlaam tõe n dɩk tɩ yaa dalil sẽn manege sãn gẽng fɩk wa baabã yãmb na n yaa moẽem sã n na n yaa fɩk moẽem sẽn pa sak ye yãmba yetɩ tɩ la pa tõe ye tɩ bale yeelame tɩ bõe innama juila limamu liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi tɩ b maana limaam t'a be taoorã n yãsẽ tɩ yãmba sẽn be poorẽ ra tol n tʋm n yõsg limaamã bada yãmba yã tɩ la yõsg limaamã zĩig baa yembre la mam neeme tɩ ne ning n be a poorẽ yetɩ n tẽ nia wã yaa naafɩla tɩ limaamã nia wã yaa faridã maa sẽn be a poorẽ wã nia wã yaa faridi limaamã nia wã yaa naafɩla yõs taab n be zĩ-kãngã tɩ be wa yetɩ yãmb da yõsg ne limaam ye pa woto la b yɛt bɩ bãng tɩ yẽ soaba lekr yaa yẽ lekdame yetɩ yãmb da yõsg limaamã yaa tʋm n vẽnega pʋgẽ wã tʋʋm nins n tʋmd n vẽnegã wã yaa la hadiisã yetɩ yãmb da tol n tʋm n yõsg limaamã ye fo limaam kẽng ruku tɩ fo tõdg n yãsẽ mit fo yõsg limaamã maa limaamã kẽng ruku tɩ fo yãs n kaoosdẽ n kaoosdẽ t'a yaa wa rood fo yaool n loog luku fo yõsga f limaam yãmba yãnde maa limaamã be sujuudẽ maa roogã sujuud fo tõdg n ket n be be n doog sujuud wã yik n kẽng tɩ yãs n dat n sɩng sʋʋr alhamda kaorengd fo ket n be sujuudi rẽnd yaa yel-kãe buud sẽn yaa sẽn tʋmd n vẽnega pʋgẽ wã yaa la be ne ning sẽn pɔgd limaam la tʋm n yõsga ye ãmma sẽn solgã fãa wã sẽn solgã yaa tʋʋm nins sẽn tʋmd n solgã bɩ wa ne tẽ yõsga limaam tɩ yel ka be ye nia wã wengẽ tẽ yõsgame tɩ yel ka be ye kareng wã zĩigẽ wã wa karem n soala ka zĩigẽ wã karem n soala ka zĩigẽ wã yaa fo tõeme tɩ fo tɩ karem surato Bakara wa tɩ limaamã karem bɩ a bin-naas wa fo pa yõsg limaam la la rĩngã tʋʋmdã sãamame rẽnd ne wilgame tɩ dalil ning sẽn dɩkd ka wã mosã yaa tɩ ned sẽn pʋʋsd farida bɩ yaa ned sẽn dat n pʋʋs faridi a tõe n tika ned n pʋʋs naafɩle wa yẽ yaa vẽenegã wa ramadaana t'a tɩ nebã be tarawɩsã n pʋʋsdẽ fa na n pa pʋʋs f sãanfo fo tõe n dɩka nia f sãanfã nia yet allahu akbar n na n zãma wã rẽnd rakaara yiibã b sã n zĩndi tɩ fo me zĩndi tɩ b maan tas yaa wã sã n ning sallame fo pa ningde fo yikdame wã ne f rakaara a yiibu. Karem n solge tɩ fo sã n fa pidem la limaamã sã n yaa ned sẽn na n maanda kaara naase, yãmb maanda wãna? Yãmb tika limaamã tara weesã tɩ yãmb nia wã yaa sãafo pa woto bɩ limaamã nia wã yaa naafɩle, limaamã rat n tong naasã fãa n pʋʋs, yãmb na n maana wãna? Yãmb ket ne sãaga naasã bɩ rẽnda yãmb maan tɩ yella yaa wa rõm-põe n be sʋka tɩ na n welg n bas taaba. Rakaar yiibã rẽnd fo welge, rakaar yiibã rẽnd yãmb bak sore. Fo sãn kell n tũnga mosã, fo na n dig sor ninga mosã, rẽnda fo kell n pʋg limaamã gill yɩsa. Rẽnd yiibã zĩng la fo tõe n bak n basa. Rẽnd yaa woto la moẽmbã kõ vẽenem wa Sɛk Usamini la zẽng sẽn ka bãmba n pa yã n yeel tɩ yãmb tõe n pʋga limaamã zik wa tɩ limaamã pʋʋs naafɩla tɩ fo food faridã. Sã n mikame tɩ limaamã pa na n zĩnda kaar yiibã n dat n sãad tãab n dat n sãag naasã, yiibã zĩigẽ la yãmb welgd n bas taaba. Naam, sãn sok tɩ est ce que yel-kãng me tara tikri bɩ? Yãmb yetame t'a tara tikri. Yẽ n tõe n dɩk n wõneg yaa solatul khawfa. Bala yãmb yãmb tɩ tõnd wa n karem Bulugl Marama d wa n dɩ t'a bõe solatul khawf wa rabeem sẽn wat n na n bɛɛ tɩ ya wa zabr zĩigẽ tɩ pʋʋsg ning pʋʋsdẽ wã. Yãmb na mikame tɩ a sʋʋrã rãmb sãnda yaa tɩ yãmb wat n bakame n bas limaamã n kẽng n tɩ pidsi, tɩ limaamã me kell n yaa sẽn gũ zamato tɩ wa naaga t'a pʋʋs ne bãmb me rakaar yẽ la sẽn wa ne nens ka tɛgsa. Almuhim, yella yaa woto. Rẽnd ne hadisa yaa dalil n wĩnigdẽ tɩ yãmb tẽ n tika naafɩl soaba tɩ yãmb nia wã sã yaa faridi ma neda tẽ yaa farida la a pʋʋsda tɩ fe tika tɩ fo neng wã yaa naafɩle. Ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam, neda sẽn wa n pʋʋsd n ta yetɩ ãn soab n na n bao sãra ne yã wã soaba, ãn soab n na n bao sãra ne yã wã soaba, yik n naaga n pʋʋse. Yãmba yete tɩ sahabg yãmb rik n na n naaga n pʋʋs. Sahabga deza n pʋʋsa farida wa la yẽ yik n na n naag yã wã yaa naaga tɩ neda paam tɩ lebg zãma wa la yẽ sẽn naada yaa rĩnga yaa farid la sẽn lebg n pʋʋsdẽ wã bɩ hadiis wa n gɩdgem tõnd pʋʋs farid naoora yiib wa. Yãmba yaa rẽnd wilgame tɩ yẽnda pʋʋs kãng mosã lebga bõe naafɩle, tɩ yẽ sẽn naaga soab tɩ yaa limaamã pʋʋsga yaa bõe farida. Rẽnd masal kãyã wa yaa bũmb ning sẽn sakde t'a dalil dãmbã yaa ka tɛka yia dalil dãmbã yaa hadis kãnga. Naam, rẽnda Moaz yeela woto. Moaz n togs zu-lɛɛgã n sao mosã d ges tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam bɩ yaa ra wa sẽn togs zu-lɛɛgã n sao wã la nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n leke faqala tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam na n yeele yaa Moaz. Rẽnd wilgame tɩ nedã ne yaa Moaz yaa sẽn be tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam taoore tɩ n tʋʋm na n tɛɛsa Moaz n yetɩ yaa fooga Moaze afattanun ant, yalla fo yaa fitna soab la yaa fo yaa fitna soab bɩ? Rẽnd ne fo yaa fitna soab ka wã wẽmã yãka a maana wã ne nens ka tɛgse be sẽn yãka maana wã yeele yaa fooga Moaze fo yaa sẽn dat n sɩbg n ãdem-biisã la be sẽn yãk maana wã woto be sẽn yãk maana wã fo yaa ne ninga sẽn dat n kisg nebã tũudmã la be sẽn yãka maana wã tɩ yaa sẽn gub wa tõnd sẽn yãka wã tɩ yalla fo yaa fitna soab la a Moaze la tɩ yel fo rat n yɩ sabab n kẽ fitna nebã tũudmã pʋg la ba dat n yeelame wogr kãngã tõe n kɩtame tɩ nebã wʋsgo yamã yi tũudmã, nebã wʋsg yamã yi tũudmã ne nebã yamã sã wa yi tũudmã me yaa fitna sẽn paam ba, yaa musɩɩb sẽn paam ba la b yamã yi tũudum. Yãmba gete rẽnd fo na n tʋma tʋʋm ninga sẽn na n kɩte nebã mengã yamã ra yi tũudmã ye, nebã yamã ra yi tũudmã ye. Rẽnd yaa woto. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn na n gom ne a Moaz la woto tɩ yetɩ bõe ya Moaz afatanun ant, afatanun ant naoora yiibu wa riwayato tɩ bɩ a Imam Bukhari gafõ wã tɩ nabiyaam yeela naoora tãabo fattanun fattanun fattanun. Nabiyaam yeela woto tɩ fo yaa fitna soaba, fo yaa fitna soaba, fo yaa fitna soaba naoora tãabo. Yãmba yaa la tɩ n yeelame tʋʋm kãngã buudã fo na n kẽesa musɩɩbo nebã tũudem pʋga, fo na n kɩtame tɩ neb wʋsgo kisg tũudmã. Yõ me yaool n pa zemse Wẽnnaam dĩinã a yaa yol-yole, Wẽnnaam dĩinã a yaa yol-yole. Yãmba yaa rẽnd tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam sã n fa bãmb menga yaoolga lame tɩ fo yii nabiyaamã alayhi salatu wasalam miisrẽ wã fo sẽn na n kẽn n kẽng fo sak wã rɩka wakat pa woto bɩ n le t'a n na n le pʋʋs ne bãmb sãam fãa n leb n tɩ rɩk bakara. Rẽnd wat n sɩd yaa namsgo n be ne sahab sãnda sẽn yaa wa b tar tʋlsem maa neb sãnda yaa wa bãad dãmbã. Rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam wã ne gomda woto wã tɩ b gomda yaa bugsgu sẽn na n bugsi sã n ne a Moaz ibn Jabal. Naam, rẽnd ne. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela woto bas na yeela yaa: "Iqra bikada, iqra bikada." Nabiyaam yeelame karem ne wa woto, karem ne wa woto, ba wala sʋʋra woto, ba wa aya woto sẽn na yɩ faa-faaga ne zãma wã la f ra karem neba n woglg ye. Yãmba yaa rẽnd nabiyaamã alayhi salatu wasalam gomda la woto. Qala Abu Zubair, rẽnd modme sẽn boond tɩ Abu Zubaira, yẽ yaa Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus, Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus. Rẽnd yaa thiqa mudallis. Rẽnd yẽ yeelame mosã, yẽ me sẽn wa ne hadisa, bala hadisa tara sore sẽn mik tɩ yaa Abu Zubair n be sora zu. Rẽnd yẽ sẽn wa ne hadisã, yẽ yeela a pʋgẽ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɛɛsa Moaze t'a tõe n karemame ne sabbih bismi rabbika al a'la ni wallayli idha yaghsha. A tõe n karema suratul a'la wa n tõe n karem suratu al-layl. Naam, nabiyaam wilga la wa sʋʋra kãyã buudu t'a tõe n dɩka sʋʋra kãyã, bala bãmba wã pa sʋʋra rãmb sẽn yaa wogd ye, pa sʋʋra rãmba sẽn yaa wogd ye. Naam, yaa sʋʋra rãmb sẽn yaa tẽng sʋka, bãmba yaa tẽng sʋka, pa maneg yaa koees wʋsgo, a pa wogd me n yaa wʋsg, yaa tẽng sʋka tɩ a sã na n kareme bɩ a karem ne wala sʋʋra rãmb sẽn zems wa woto tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam teesã neda boto. Rẽnda Abu Zubair sẽn wa ne gomda woto wã mosã, mika mosã yɩsɩ Sufiyan ibn Uyayna na n dɩka gomdã n soke a Amr ibn Dinar, t'a Sufiyan ibn Uyayna yeel mosã: "Fa zakarna li Amrin." Tɩ bãmb rɩka Abu Zubair sẽn wa ne gom ninga d nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɛɛsa Moaze t'a sã na n karem bɩ a karem ne wala sabbi maa karem wala wallay dãmba tɩ a rɩk wa sʋʋra kãe buud n pʋʋs ne zãma wã la ra rɩk sʋʋra wogd wogd ye. Tɩ bãmb rɩk gomdã mosã na n tɩ yã Amr ibn Dinar n sok tɩ yalla gom kãngã me wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadisa pʋg bɩ. Faqala, t'a Amr ibn Dinar na n yeel yaa: "Urahu kad zakarahu." Tɩ yẽ tẽeb pʋgẽ mikame tɩ gom kãngã toagsa la hadisa pʋga, gom kãngã b toagsa lame hadisa pʋga. Yẽ na n yeele: "Urahu", bimana azunnuhu kad zakarahu. Naam, yẽ tẽedame tɩ Jabir sẽn wa ne hadisã, mikame t'a Jabir hadisa pʋgẽ gom kãngã togsame tɩ nabiyaam wilga la sʋʋra rãmba n yãk sʋʋra rãmbã yʋya n pʋde. La maa tõnd deng n karem hadisã yelame tɩ nabiyaam tɛɛsa lame sʋʋra rãmba: "Iqra bi kada, iqra bi kada." Naam, rẽnd ne hadisã yẽ a wa ne masa dãmba yaa ka tɛgse masal wa n tʋg n tɩ yɩɩd mosã yaa tɩ limam sõmbame n yɩ faamda ne zãma ning sẽn be yẽ poorẽ wã n pʋʋsdẽ wã yɩ faamd wãn wãn to-to. Rẽnd dat n yeelame wakat ninga fo tõe n kẽ pʋʋsgã tɩ pʋʋsgã wakata ra paam n zãagame. Rẽnd wala wakat kãng mosã fo mosã na n pʋʋse, fo sõmbame n maan gũusg zĩ-kãnga sãn da mikame pʋʋsgã sɩnga rẽenem wakata mosã sakdame. La sãn mikame tɩ pʋʋsgã yaoolgame yaoolg wa tɩ kẽng wakat sẽn zãage tɩ yãmb yik n na n pʋʋse, sãn mikame limamã na n lebg n le woglg n paasame, a tõe n waa ne bõe zu-loees n kõ neb sãnda tɩ Wẽnnaam dĩinã yaool yaa dĩini sẽn yaa yol-yole. Ma jaala alaykum fi dini min haraj. Wẽnnaam ka tol n ning dĩinã pʋgẽ yel ning yaa yõ tẽgre n kõ yãmb ye. Wẽnnaam maaname tɩ dĩinã yɛla a yaa yol-yole. Yãmba yã rẽnd limamã sõm n faama rẽ maa wala yãmb yik n na n pʋʋse wa bilgr koa yãmb yikame n na n pʋʋs zĩig ninge tɩ miisr me n ka be tɩ yãmb n sɩng pʋʋsgã ne wala saasã sẽn kell n maan wãna n zẽkdẽ saas n zẽkde sẽn yaa wa limamã sẽn sõm n dɩk faam tɩrg mosã yaa bãng tɩ saagã sẽn zẽkd woto nebã yamã pa gã ye, pa woto bɩ bon wala a sãn da sõm n dɩk wa sʋʋrã wogdo pa ned n na n yeel yẽnda ye. Yẽ mengã sõm n faamame tɩ alhaa ning sẽn be wã a tõe n kɩdem nebã yamã pa be pʋʋsgã pʋgẽ ye. Rẽnd na pʋʋsdame n zemse ãdem-biisã nang sẽn da wa paam b yĩng ye tɩ yaa sẽn wilg tɩ limamã faamame ye, limamã yaa faamda. Yãmba get bɩ ket n yaa wotone wala wĩnto-raoogã pʋga wala sẽn na n miki tɩ nebã yaa wĩnto-raoogã pʋg la b yãsa tɩ fo na n pʋʋse tɩ yaa wĩnto-raoog me sã tɩ sɩd pa tõe n sembe. Yãmba yã tɩ wala zĩ-kãngã wã limamã sõm n yɩɩ gũusda baa ned pa yeel yẽ tɩ pʋʋsg ning yẽ na n pʋʋsã pʋʋs n zemse sãn pa le tɩ n yɩ sababo tɩ sã n yaa sẽn woglge wĩnto-raoogã pʋga neb wʋsg na n pʋʋsame la pʋʋsgã a yel-sõmdã na n põs n basb lame bale n yõgeneg pa na n zĩnd ye. Wã fãa yaa sẽn sõm n gũuse. Adiini sẽn loog yĩnda yaa wala yãmb sẽn yã tɩ Dũma alayhi salatu wasalam meng sẽn yeele tɩ bãmb tẽ n dɩka nia n dat n kẽ pʋʋsgã n woglge, tɩ bãmb sẽn kẽ pʋʋsgã pʋgã, tɩ bãmb wʋm wala biig sẽn kaasde wa pag ning sẽn zã biigẽ wã pʋʋsgã pʋgã n pʋʋsdẽ wɛ, tɩ biigã kaasdẽ, tɩ bãmb sẽn da na n woglgã, tɩ bãmb lebg pila n pʋʋs n zemse bõe ning tɩ biigã kaasg ra wa yɩ sababo namsã ne wala a maa pʋʋsg wɛɛngã ye. Rẽnd wã fãa yaa sẽn wilgdi tɩ limaam sõm n yɩ faamda. Fo wa n le kẽ pʋʋsgã tɩ ya wala fajir pʋʋsgo, tɩ Wẽnnaam sõngame nebã sɩd waa ne yĩ-yẽegre, bala b nan gusame n nek wã ne yĩ-yẽegre, tɩ fo maneg n take bɩ bõe, fo manegdame n tak sõma, tɩ bala hadiis Qur'an la sẽn deng n yeele wa Qur'an alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Rẽnd yaa sẽn pẽge fajir pʋʋsg n wĩngi, tɩ yaa pʋʋsg ninga malɛk rãmbã sẽn seedde yʋng, malɛk rãmbã sẽn zĩnd ne tõndã, la malɛk rãmb nins n na n sõs ne tõnd be vẽerã, b yekda taab fajir pʋʋsgo wa b n yekd taaba la a sar pʋʋsgã. Rẽ n kɩt mosã tɩ fajir pʋʋsgo yaa pʋʋsg ning malɛk rãmbã sẽn seedde ya. Rẽ n kɩt mosã yɩsa tɩ pẽg wala yãmb Qur'ana karengo a pʋgẽ hẽ tɩ yaa bũmb b sẽn seedde. Rẽnd wala fo sẽn kẽ pʋʋsgã, fo mikame nebã yaa sẽn na yik b gõeme, yẽegr beeme, bala b vʋʋsame na yiki. Rẽnd yãmb sã yaa nabiyaam kãneg la zĩ-kãnga, fa yira b nin taka la sõma, fa yira b nin maana wãna nin waglga la sõma tɩ fo woglge yãmba gete. Sã wa le mik tɩ yel ning n kẽ sʋk mosã wala fa yira pʋʋsgã, fo mikame tɩ alhaal ning n be yaa fo na pʋʋs koɛɛg n zemse tɩ fo maan boto. Rẽnd yaa woto la limaam sõm n tall faoongo a tʋʋmdã pʋga, t'a faoongã me yaa pa yõod yam leoog n be bee moẽmã, ka yõod yam leoog n be beene ye, yaa faoong sẽn tũnugda liid dãmba ya. Rẽn kell mosã tɩ kell n dɩk tɩ pʋʋsgã fãa yaa koes-koes n wẽeda pĩm, wẽeda pĩm n tɛɛsdẽ wã. Moẽm sã na yeelame tɩ yaa dawlatu Bani Umaya wã pʋgẽ la bɩd-a kãng wa yã yãmba yã, tɩ b tolg mosã yɩsa tɩ pʋʋsgo ya qul wallahu ahade bi rabbi nnas, pʋʋsg fãa qul wallahu ahad bi rabbi nnas, pa yet pa sʋʋra zɩsd de moẽmba, yaa sʋʋra zɩsdo. Yãmb yãmb tɩ hadi waa sẽn manege nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele qul huwa allahu ahad ta'dilu thuluth alquran, yaa hadis n manege nabiyaam meng yeela rẽ kɔa. Yãmba yã la tõnd sẽn gomda mosã pa wala ra tɩ yetɩ sʋʋra pa sẽn lebs sʋʋra wa zɩslmã poorẽ ye. Nin nabiyaamã alayhi salatu wasalam wini tɩ sʋʋra wa zɩsãm wã bee pʋʋsg rãmbã sẽn pʋʋs n woglg wa fa yila pʋʋsg wɛ. Yãmba yã ma wala zafara raka dẽenga wɛ. Yãmba yã rẽnd wilgame tɩ b rɩkda aya dãmb sẽn yaa wʋsgo. Yãmba yã ya woto la tõnd dat tɩ d faam la ned la wa faam bala tɩ ya wa sʋʋra kãe la b yɛta tɩ ges sʋʋra kãe sẽn dɩk n la sʋʋra fãa n be Kʋrãana baa yaa ayɛre la fo rɩk n dogl alhamdu zugu n manegem ye, baa yaa ayɛra ye wa fo na n pʋʋsa fa gila sẽn pʋʋsd n wogla tɩ wa yaa ayɛra ye n tãu la f rɩk n dogl yel ka be wa. La tõnd sẽn gomda mosã yaa tʋme n zems nabiyaam kãnegrã, tʋme n paam f tʋʋmã yɩɩdlmã, yaa nen-kãng buudã la sẽn dat n nek Wẽnnaam yemsã. Yãmba yãnde rɩkɩta mosã tɩ sẽn wa n tolg n gãneg tɩ pʋʋsgã yaa sʋʋra koes, sʋʋra koes, sʋʋra koesã, yaa dawlat Bani Umaya wã la b yet yel-kãngã sẽn tog n sãeeg n tɩ yɩɩd yaa rẽ tɩ yãmb pa tõe n yaa limaam meng t'a woglg ye. Yãmba yã la sẽn yaa sõma n yɩɩda yaa limaamã yɩ faamda yẽ wa nabiyaamã salam fa gira woglgame fo na n gesame fo gil ning fo na n pʋʋs nebã, fo mengã sã n wa n kẽed pʋʋsgã, fo sã n yãam tɩ yẽegr beeme, fo me sãmbg sẽn wil pʋgẽ wɛ, fo maneg n dɩk nabiyaam sũnda be n tʋma tɩ pid sõma. Yãmba yã n pʋʋse n woglge fo wa na n kẽ wakat ning fo get alhaal ning n be tagme ning n be nebã b yãmba pa na n be pʋʋsgã pʋga tɩ m sã na n woglg ye, tɩ fo pʋʋs n zemse tɩ yel ka be. Yãmba yã hal n baa n tɩ tãag ne magrib sẽn pʋʋsd tɩ yaa koɛɛ-koɛɛgã, mim tɩ magrib yaa sʋʋra koees la b nongã n pʋʋsdã pʋgẽ la wakat n zĩnd tɩ nabiyaam karem sʋʋra wogd be wa wala Jubair ibn Mut'im hadisã a yet nabiyaam pʋʋsa magriba ne bõe ne sʋʋra tʋʋra, sʋʋra tʋʋr yaa bõe, yaa sʋʋra kẽed wogdã pʋgẽ wa. Yãmba yãnde rẽ kɩtame mosã tɩ limaamã na n faab b tʋʋmdã yẽnda n sõngde ne b tõog n tʋm ne hadiis rãmb nins n wa baab kãngã wã tɩ zemse biduni ifratin wala tafrid, tɩ tʋm n koɛɛ sẽn ka na n zĩnd be maan n zʋʋme sẽn ka na n zĩnd be. Rẽnd la limaamã sẽn na n yɩ faamdba ne fiqh limama rẽnd yaa wotone. Rẽnd wẽnna segl seg sõngo wakata yembr la tõnd wa yi so-toaka mam sẽn dat n togsa yaa wa baab kãngã pʋgẽ kɔa la yaa karen-biis meng yaa bãng baoodba la tõnd wa n tʋg n maan escale tẽng ninga yaa tẽ yaka. Tõnd maan escale la mosã sɩlg ning tõnd na n dɩka pa yɩr minita yaa minit rãmb yelle yã karen-biis me da tũu tõndo sẽn yaa sẽn yi tɩ Gine Konakri. Rẽnd tõnd sẽn na n pʋʋs n jame zafara ne laasarã. Yɩ aéroport wã la tõnd pʋʋs na n jame yaa tɩ n yaka n ba yãnde rẽnd tõnd Burkina bɩ me yeela deza n pʋʋs n saam la tõnd tusd teed n dat n lagm n kẽ wa pa woto tɩ bãmb na n sɩng b rẽndã limamã sẽn yɩ neb tam ge pʋʋsgã na n koɛɛgra ka la yib-yib dɛ b wa dat n taa lɛɛ tõre tõnd mengã wa wẽnesd n getame tɩ bãmba pʋʋsga yaa bũmb yella to n be bɩ yaa zafa ne laasar jãmbã yaa yɩ yel solem me mam meng ka yĩmda ye yãmba yaa bon wãnde fã sã na n gesa f mi fo sẽn faam yã wã to-to mam mi yaa soaba faama wãn wãn to-to rẽenam yaa so-toaka so-toaka me Wẽnnaam dĩinã yolsã yɛla yaa sẽn yaa so-toak sababa la be tɩ fo koee pʋʋsgã meng n pʋʋsra ka ra yiib-yiibã wa yaa sẽn yaa so-toakã me la be tɩ fo tõe n jama moa wa mi tɩ yaa yolsg sẽn naag taaba tɩ fo tɩ rɩk pʋʋsga wa sẽn na n ta lɛɛr tõnd ne nebã ba ra la ra kaara naas menga wakat yiibã pa tɩ yãmb pʋʋs ne nebã wogl wogl kẽen-kãngã wa a wa n saam tɩ karen-biis sãnda meng yaool zutã na n yikame yãmba yaa rẽnd Wẽnna maan d gũudum rẽnd datame tɩ baab kãngã tõnd yɩ faamdb tɩ tõnd sẽn na n tʋma yɩ tẽng n sʋka tɩ yaa faamdb tʋʋmde tõnd bala n dɩk tɩ tõnd pʋʋsgã gill fãa yaa koes-koes bala wẽed n kẽngde sãn sok bala bɩ tõnd dɩk hadiis a Moaz hadiisã nabiyaam meng yɛla Moaz afatanun anta ya Moaz tɩ tõnd dɩk ba tɩ yaa koeela bala n pak tõnd kɔa hadiis rãmb nins wa wa tɩ nabiyaam woglame wã tõnd pa likd beene ma tõnd lud wala Moaz hadiisã n kẽng n tɩ rɩk hadiis rãmb nins yaa nabiyaam woglgame wã la rẽnd silaam yɩta faamda la dãmb hadiis rãmbã fãa tõnd dɩk b n naag taaba uniforme sẽn zemse n ba yete wakat ning ratame tɩ woglgã woglge wakat ning ratame tɩ koɛɛg lagm n kẽ tʋʋmdã pʋga y la Imam Abu Dauda sẽn wa ne baabã a reng waa ne baab sẽn loogã yetɩ baabu ma jaa fi nuqsan sala bɩ d nan pa kẽ baab kãng ye a waa ne baab babun fi takhfif sala babun fi takhfif sala n na n kõ vẽenem tɩ wakat ninga pʋʋsgã tõe n pʋʋsame tɩ y faa faaga n da woglge rẽnd Wẽnna segl segl sõngo naam. قال رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا طالب بن حبيب قال سمعت عبد الرحمن بن جابر يحدث عن حزم بن أبي بن كعب أنه أتى معاذ بن جبل وهو يصلي بقوم صلاة المغرب في هذا الخبر. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، لا تكن فتانا، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة والمسافر. قال شيخ الألباني: منكر بذكر المسافر. Naam rẽnd hadis ning sẽn karem woto wã hadis kãngã waa ne vẽenem n paas hadis kãngã waa vẽenem ne vẽenem n wilgi sahaba ning sẽn pʋʋs ne a Moaze tɩ wa lebg zu-laɛɛgã bala hadis kãngã waa n pʋda a yʋʋrã yãmba yã ya rẽkd mosã tɩ wa hadisã moẽmba wa yʋʋr sã n wa n pa kõ vẽenem ĩmma tɩ b togsa yʋʋrã la pa tog wa sondr n paase pa tog wa baab yʋʋr n paase yẽ la musmã la wɛ maa yʋʋrã rag waame yaa mumde wa ka yel ra wa hadisa moẽm ye tara soe b sẽn tõe n tʋme n bãng yʋʋra sẽn yi so-kãyã d pa na n nan kẽng wa gaf rãmb nins n walle n togs yʋɩ nins n pa kõ vẽenemã tɩ fo tõe n kẽng be faa-faagã tɩ paam yʋʋra ye sẽn pa so-kãyã tɩ fo sãn dat n paam yʋʋr ning yaa muhmade tɩ yʋʋrã togsame la sodr pa naag ye maa yʋʋr n yaa mubham larb n wa rao n wa mi tɩ pa pʋd yʋʋr la sora yembr yãmb n tõe n dɩk n paam yʋʋrã vẽenem yaa yãmb lebg n dɩk gaf rãmbã pʋgã yaa hadiisã gaf rãmbã hadiis kãngã wɛ n tigma soaya gilli yãmb pa tõe n tigim hadiisã soaya sẽn be gaf rãmbã pʋg gilli tɩ yãmb pa wa yã sor ning sẽn tolg n maan ne hadiisã tɩ yʋʋra yaa complet yẽ me yaa sor yẽ me yaa sɩlem yãmb sẽn tõe n dɩke yãmba yaa rẽnd wa bilgri fo karema hadiisã tɩ hadiisã ka wa mosã sẽn la loogã la yetɩ yaa ra wala tɩ rao n pʋʋs ne a Moaz yãmba yã naam fa'tazala rajulun tɩ rao n balle pa yaa tɩ rao bɩ fo sãn da tek hadiis kãngã fo tõog n bãnga soab yʋʋr yaa toog wɛ la fo sãn lebg n kẽ gaf rãmbã wã n ges hadiisã sẽn wa gafo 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 yaa hadiis gaf pʋgẽ fãa n kẽng wa masaniidẽ wã gaf rãmb nins n boond tɩ musnad musnad musnada fo kẽng beene n tʋg n pẽes hadiisã n gẽesa lebg n kẽ wa gaf rãmb nins yaa wa jawami'a la sunana yãmba gella musannafata na rʋsg sã n mikame tɩ ya wa sahabs koeese maa tabiim koe almuhim fo sãn kuul gaf rãmbã wã n nug n na n bao hadiisã n gʋlsdẽ. A be ka woto, a be ka woto, a be ka woto, a be ka fo na yã zĩig ninge n pusg yʋʋrã n togs yẽ yaa sabab maan wãna sõng fo bãng yʋʋr ninga fo sẽn dag n pẽes n dat n bãng yaa ãn soaba. Bale moẽmbã wʋsg sẽn sãeeg n kẽ zamaana la b rɩk hadiisã n kõ wã mo ning tõem tɩ yẽ sẽn wa n na n karema karen-biisã yẽ pusga yʋʋrã n togs hal wakat kãnga la hadiis ning sẽn ta foogã bɩ wa yʋʋrã ra pa pusg ye. Rẽnd yaa me n ges hadiis ning tõnd na n karem yiib soabã ka wa yeelame Imam Abu Daud yeelame tɩ a karen-saamba Musa ibn Ismaile sõs ne bãmb hadiisã Abu Salama t'a Atabuzaki bãmb yaa sɩka ya basem yam soaba t'a Musa ibn Ismail yeelame أخبرنا طالب ibn Habib tɩ mõr n boond t'a Talib ibn Habibe kõ bãmb hadiisã kibar yẽnda yaa ned yaa saduq a tẽ teegã pidame la a rusga yaa alhaal a yõsda wʋsg wʋsg wʋsgo tagsdame tɩ yaa yõome tɩ yaa sababo ne hadiisa valmsgã. Naam, yẽ yet yẽ wʋmame Abdurahman ibn Jabir. Abdurahman ibn Jabirã yaa mõr yaa sɩka yaa basem yam soaba tɩ yẽ wʋma mo-kãnga يحدث t'a sõsd wat ne hadiisi t'a hadiisa me عن Hazm ibn Ubay ibn Ka'ab yaa ned sẽn boond t'a Hazm ibn Ubay ibn Ka'ab. Moẽm sãn na yeelame t'a yʋʋra hakɩɩkã yaa Hazm ibn Abi Ka'ab tɩ yaa Hazm ibn Abi Ka'ab la hadiisa ka wa yeelame Hazm ibn Ubay ibn Ka'ab. Yãmba yete almuhim wilgame tɩ ka wa togsa neda meng yʋʋre la sẽn da loog poorẽ wa yeelame tɩ rawa n ball n bas pʋʋsgã ne a Moaz. Rẽnd ka wa mosã neda yʋʋra la Hazm ibn Ubay ibn Ka'ab. Yãmba yã أنه t'a Hazm ibn Ubay ibn Ka'ab yaa أتى Muaz ibn Jabal t'a wa Muaz ibn Jabal nengẽ. Yãmba yã وهو يصلي n tata Muaz pʋʋsdame بقوم ne zãma صلاة المغرب ka wa wa yeelame tɩ yaa magrib pʋʋsgo. Yãmba yã wat na togs yãmba hadis ninga hadisa rẽnemã في هذا الخبر sã ne kibar ninga d na karem tɩ loogã ka wa a waame wilgi tɩ neda yʋʋla Hazm ibn Ubay a yẽla sẽn wa wã a sẽn leb ne pʋʋsã ne Moaza me tɩ yɩ magrib pʋʋsgo. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحديث ya woko la ya koeegre la sẽn koeegã t'a yeelame tɩ wẽn tɩ tʋʋma عليه الصلاة والسلام na n gom ne a Moaza yeelame: يا Moaz, ya fo wa Moaze, لا تكن فتانا ra yɩ ning sẽn na n yɩ fitna soaba yaa musib soaba n zarbd Wẽnnaam yemsa ye. فإنه ya fo wa Moaz bãng yaa يصلي وراءك pʋʋsda fo poorẽ yaa الكبير ned sẽn yaa wa kasma kasem dãmb pʋʋsda fo poorẽ tɩ kasem dãmbã me b pa le tɩ yãs woglg ye leb ne bãng tɩ pʋʋsda fo poorẽ yaa الضعيف nin-valemse nina yaa neda t'a menga yaa valeng woto bala yĩmã yaa bãasã sabab n kɩ t'a lebg valenga maa yẽ menga bala yaa ned yaa nin-valenga. Yãmba yãnde leb ne pʋʋsda fo poorẽ yaa ذو الحاجة haaja soaba tʋlsem soaba nina yaa tʋlsem sẽn yãgd zug la a bɛã t'a kell n wa rat n ya wakata la a paam wudg n kẽnge a tʋlsmã. Yãmba yete ned yẽ fãa gilli yaa tʋlsem dãmba tɩ bãmb be pʋʋsgã pʋgẽ mikdame tɩ ãdem-biis yaa valengã yĩnga bãmb me tʋlsmã tõe n wa tusdb lame. Yãmba yãnde والمسافر rẽnd beem tɩ paas kãngã wã mosã yɩ sabab la hadiisã sẽn valemsã hadiisã sẽn wa n manegã yetɩ tɩ la so-toak soabã yẽ pa naag ye a wa n naagã a pa tabend kɔa rẽnd yeela ka والمسافر la so-toak soab me nin tõe n be fo poorẽ wã n pʋʋsdẽ n yãgd n wa rẽnd sã n yaa woto pʋʋs n zemse yeelsrã woglg ye. Yãmba yã rẽnd hadiisã yẽ waame ya wa sẽn kelgã sora sẽn wa ning ningã a pãnga pa wao ye a pãnga pa wao ye. Naam, rẽnd ne hadiisã sẽn wa ne ninga to la woto yã wã wã miga tõnd tɩ neda yʋʋla Hazm ibnu Abi Ubay ibnu Ka'ab la gaf rãmba wʋsg n wilg tɩ yʋʋra meng n yaa sẽn maneg ye yaa Hazm ibnu Abi Ka'ab Hazm ibnu Abi Ka'ab. Yãmba yã rẽnd ne gaf rãmb nins n walle tɩ yaa wa moẽm nins yaa hadiisã moẽmbã yʋya la b togsda bãmba lagm n kõ vẽen kãnga. Naam, sãnda menga naam tagsdame tɩ hadis kãngã riwaya wã sẽn le wa n paasa yaa yetɩ yaa magriba rẽnd tɩ sẽn da loog n wilgdame tɩ yaa sãafo yẽ me da kõ yẽm vẽenem. Sẽn da looge, naam, hadiirãmbã waa ka yetɩ yaa Suratul Bakara la ne wã karema me yã tɩ hadiirãmb sẽn la waame yeele tɩ yaa sura iza iqtarabat saa yãmba yã rẽnd surat iqtarabat saa gafare surat iza iqtarabat saa tɩ ka wʋm tɩ yaa Suratul Bakara riwaya rãmb yetẽ tɩ yaa iza iqtarabat saa wã fãa yaa sẽn wa baab kãngã pʋgẽ. Rẽn kɩdem tɩ moyem sã na yeele tɩ yuhmalu ala taaddudi alwaqia aw ala taaddudi alqissa tɩ wãnde wilgdame tɩ yaa wa tʋʋm sẽn tʋm n yɩlem kɔa ya wa tʋʋm sẽn tʋm n yɩlme tɩ moyẽmbã wʋsg yeele yãmb la tɩ n dɩk ye tɩ yaa tʋʋm sẽn tʋm n yɩlma tõnd pa rat n faama ye rĩnga tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam na boaala Muaz n taa nugu tɩ Muaz leb ne kẽng le tɩ maan boto bala yãmb yetɩ tɩ kibara yɩlmame t'a a zoe n pʋʋsame tɩ yaa magribu le wa pʋʋs tɩ yaa sãafo dẽnd wilgame t'a Muaz sẽn tʋm tʋʋmdã tʋm n yɩlmame wa tɩ yãmb dat n yeelame mosã tɩ a Muaz nabiyaamã alayhi salatu wasalam n boolb n taa nugã b le kẽngame n leb n tɩ tʋm sẽn pa boto bɩ moe me yãmb da faam kãng ye la tɩ wingame tɩ sɩngrã nebã wʋmã sẽn da pa waoogã la wẽn tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam n yɛla Muaze t'a a pʋʋs sʋʋra rãmb ninsi sẽn zemsã la sẽn wa n wogd ne n wogd tɩ nebã meng wa faam yɛla võorã t'a Muaz me tẽed tɩ faoongã pidame wã tɩ yaa rẽn kɩt raara yɩmã t'a na n dɩk sʋra iqtarabati saa mik ay mik neda ket n nan pa a pa d'accord ne a Muaz tʋʋmda ye tɩ yella yɩlem yãmb yaa moẽmã sẽn tõog n yiib ninga rẽnd b n dɩk hadiis rãmbã n dat n naag taab n tʋma n wa ne gom-kãngã wã bala wa hadiis rãmb nins ba pa sã yã wã yem n tɛka hadiis rãmb nins wa yetɩ yaa magriba tɩ sã ne yetɩ yaa sãafã tɩ moẽmbã ye sã n mikame tɩ hadiis ning sẽn wa n yet magriba hadiisã sã n tabendame n sã tɩ sãafã yɛla sẽn tabend tɩ d miẽ wã tõnd na n faama yella wãn to-to la b yeel yaa yãmb faamda yella yaa tɩ tʋʋmdã tʋm n yɩlmam pa yɩ vũk ye yɩ magribu n le wa yɩ sãafo la a Muaz n pʋʋs ne zãma wã tɩ nin-kãngã ne a Muaz pa wʋm taaba yãmb yete rẽnd bãmb maaname tɩ yaa tʋʋm sẽn tʋm n yɩlem tɩ yella waame n yɩlem tɩ ned ning tɩ n yetɩ mosã la yãmb sã n yet yella yɩlmam yaa maana wã t'a nabiyaamã alai salam tɩ n boala Muaz n wilga t'a le maan woto tɩ Muaz leb ne kẽngre tɩ maanne yãmb pa faam sɩda yella wʋsg sẽn yã zĩig ninga la hadiisã moẽm lek n yeel yaa sɩngrã la Muaz sẽn woglge tɩ ned n yi pʋʋsgẽ wã tɩ gomdã kẽng nabiyaamã alayhi salatu wasalam tao tɩ b tɩ goma yaa wa sẽn na yaa sɩngre tɩ neb wʋsg pa mi pʋʋsg nins sẽn wogenda pʋʋsg ninsi sẽn koɛɛgda ye la yaool n pʋgẽ nebã sẽn wa n faama mosã t'a Muaz me tẽed tɩ nebã gill lagm n faamame wã la a sẽn lebg n yɩ pila na n pʋʋs pʋʋsga yembre ne sʋʋra iqtarabati saa mik neda kell n pa yɩ dakɔa ne yella yɛɛs ye tɩ yella tʋʋm n yɩlem yãmb yãame wã yaa moẽmbã nidg pãnga ne sẽn na n mik tɩ hadiisã yiibã sẽn wa n wilgi tɩ sã n fãa la magribã sã n mikame t'a fãa tabendame sã n mikame tɩ sẽn wa ne magriba wa Segl Albani wilg tɩ hadiisã pa tabenda no-keem kãnga la nidg pãng-kãnga yaa sẽn sa rẽnd wẽnna segl n segl sõngo rẽnd ne yaood na togsd wakat la wakat fãa wã hadiis rãmbã wʋsg sã n wa karem bala tʋlsmã yaa tõnd tõog n yi ne majlisa sɩɩlem yãmb sẽn zĩnd darsã sɩɩlem bala sãn ka rẽ pa masar dãmb keregdbã wa sẽn tar b crayon gʋlsdẽ wã b tõe n yoda yɛl ka tɛgse bon la wa nina sẽn pa yot goama ne crayon n pa gʋlsdẽ wã yel wʋsg fusdame n loaade la fo na n maoame tɩ darã fãa gill yẽgr n be be tɩ b rat ne fo wa baaba sẽn wa n dat yel ninga baaba wa n datame wa wakat ning bɩ limama gũusi n pʋʋs n zemse tɩ pʋʋsga ra yɩ woke yãmba yã wa leb n le togsame yel ning sẽn piʋʋg nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ wã tɩ fo bãng tɩ yella sẽn piʋʋgame yaa sahaabga Muaz zug la gomdã sẽn wa wã a Muaz zugu rẽnd Muaz ibn Jabal yʋʋrã sẽn wa wakat ning fãa fa kell n tẽegame yel ning sẽn piʋʋgã yãmba yãnde rẽnd yaa woto rẽnd fo le tɩ n le faamame tɩ wa ne sẽn maan sẽn ka segde fo sẽn boala meng n na n taa nug la fo gom ne a wã sã n yẽ Wẽnnaam dĩinã pʋga yaa wa sɩbgr bull la fo zoe n sɩbg neda rẽnd fo boala n goma yaa sɩbgrã kõbga yembr la rẽnda yãmba yãnde rẽnd yẽ fãa yaa wa fo sẽn tõog n faame wa darsã pʋgã ba yaa yɛla tãab woto la fo yɩ ne. Baa yɛla tãabã la fo yi ne fo zaa sã ne wa yel nins b n date ne kaorengã. Rẽnd yaa woto fo yãgd masaar dãmb ninsi n yaa zu-raadã n kẽngde. Rẽnd wẽnda segla segr sõngo. Rẽnd na wa tɩka hadis kãngã sõsg ning sẽn watã n na leb n le gese sã ya ne hadis rãmb nins n kete. Naam, yõ soaba wa ne sokre la sokrã m tagsdame tɩ yaa wat n da gome n tɩ kẽng wa so-toaka pʋʋsgã d pɩʋʋgã be bilf la tɩ yẽ soaba soakd mosã: هل يجوز للمسافر أن يصلي جمع تقصير داخل السيارة وكيف يصلي؟ Tagsd masal kãngã lagm n kõ vẽenem ne sẽn da kaoose yaa yɛla yiib n be wã pʋgẽ wã rẽnem yellã bal yẽ sokdame yetɩ tɩ sakdame tɩ so-toak soaba a wa pʋʋs n gɛmda gɛm ninga a sẽn na n le koɛɛg pʋʋsgã a koɛɛga pʋʋsgã n kell n na ne gɛmbo la yaa bõe mobil pʋga masal kãngã da goama lame n yɩlem moẽmã yaa hadisa moẽm ne fiq wã moẽmba b wĩnigame tɩ sã ya ne farigã pʋʋsgo fo sẽn tõe n pʋʋsa bõn-zoamdg zugu yaa bõn-zoamdsã yiibu yaa kogendã sẽn be kʋl-bɛda pʋsã tɩ fo tõe n kẽ koglgo n tar sãm ka tɛk yaool n taaf n datẽ wã sã n yeta a soaba yaoolg faridi yaa toogo a na n pʋʋsa koglgã pʋga a na n pʋʋsame koglgã pʋga. Rẽnd yẽ dalil dãmbã yaa ka tɛgse yẽ dalil dãmbã yaa ka tɛgse bala rĩm waame n wilg sahaba sã na n wa sok rẽnd tɩ tʋʋma alayhi salatu wasalam koglg pʋg pʋʋsgo bala fo sã n yik na n yãase sã na n yãasdã b sã n ges koom woto b ninga rɩkdame b ninga yilimdame tɩ bõna n sok nabiyaamã a pʋʋsgã sẽn sõm n pʋʋs to-to. Rẽnd wilgame tɩ b ra pʋʋsda koglgã pʋga bɩ bõe moẽmba n le paasd yaa rasem la sẽn na n kẽna tɩ moẽmba yet koglgã pʋga ned tõeme n yõke ba yaa kʋlgã koom yaa yamsmã a tõe n yõnga yẽ yõge n pʋʋse koglgã pʋga ket n yaa woto wa kogn ning sẽn yaa bg yĩngr kogenda yẽ la sɩlsa moasã sɩlg ning sẽn yɩkde tɩ yaa lɛɛr piila wã la a yaool na n tɩ ta lɛɛr piila wãna la a yaool na n tɩ ta maa a tõe n maanda escale dãmba la yãmb pa sigd ye pa tõe n maan tẽng ning escale tɩ fo yaa pak pɔgta tɩ fo pa tar sor n tõe n sig tẽngã pʋgã. Rẽnd fo tõe n kẽes sɩl-kãng t'a loosd woto pa gũub yaa hal ra yɩt la yãmb na n tɩ ta bɩ yaa rasem ning la yãmb na n tɩ ta. Rẽnd wat n lebga daroor t'a soaba pʋʋs be. Rẽnd yɛla yiibã moẽmbã wa n tɩ yeelame t'a lebga daroor a lebga daroor bala be wã la ned tõe n pʋʋse baa wa mikame t'a na n zĩnda tẽnga baa wa mikame t'a na n zĩnda tẽnga yãmba yã la sẽn kẽnd tẽn-gõngã zugu yẽ sẽn kẽnd tẽn-gõngã zugu n tẽ n yãasd n nebã bao ne la b maan we-kɛɛng t'a kẽnda la tẽ n yãasd n nebã rɩt n la b yegd n zoambdẽ t'a kẽnda wa mobila rãmbã ne tẽa fo pa tar uzr ka wa pat n ka be ka wa ya rẽn gɩdem sã tɩ moẽmbã wʋsg yet bala farida pa tõe n pʋʋs mobila pʋse farida pa tõe n pʋʋse mobila pʋse nebã fãa naag taab n mi tɩ mobila wã sẽn kẽndame b yãasdame t'a rigda kutunu t'a rigda yɛɛne a n dig zĩig ning fãa a pa tõe n kẽn n tɩ taas n dat wã n pa yãase a wa n pa yãas tɩ maan y baoole a na yãas n ning essence bɩ bõe moẽmba yãas kãngã pʋgẽ la fo na n sig n ya wakata yãmb sãn tõe n bõos n sig n baoolge y yaad n tõe n bõosame n sig n ya Wẽnnaam wakata yãmba yãnde tɩ wʋsg rata tɩ b yeel bala tɩ mobila pʋgẽ be bala zĩim bal n pʋʋsd farid dãmbã. Rẽnd mam me sẽn karem moẽm nins nengẽ wã mam soka b fãa tɩ wʋsg fãa yeelem pa tõe ye sã n yaa naafɩle yel ka be tõyame la faridã la dẽnd yaa yẽme la mam dɩkd n lekd nebã ba tõnd la wa maana dar sã n goama yelle sẽn gom lo woto a sogsg sẽn tolg n na n wa zugu yaa pire kɔa ned n bool maamã pʋgẽ sokra n tar ne pisi yãmba yãnde rẽnd tɩ sãnda meng sokra pʋga b rat n modga fo tɩ fo sake tɩ mobila pa na n tol n yãna se mam pa na n sak wa mam sẽn kẽed mobila rẽnd wẽna maana sɛg sõngo la wẽna kell n paas nidg pãnga b rãmbã me n sokda yaa nidg pãnga la Wẽnnaamã raabo wẽna kell n paas b rẽ la maa yẽ farida la tõnd me minimã tɛk la tõnd me sẽn karem moẽm nins nengẽ wã tõnd me sogsbame tɩ b yet la farida. Yaa tõnd sigd n pʋʋsa lame. Yẽ me la Wẽnnaam dĩinã paoobã sẽn koɛɛga wã a tɩ wẽn-sõngr poore ra kaara yiiba sã n pa wa koom yõkr meng n naag wakat ninga ra kaara yiibã fo me sẽn sig la yaa so-toakã fo pʋʋsdame alhamd loogr poore fo ba yaa aara yembr bes roagẽ maa kẽng tɩ sʋra koeesã n dogle ra kaara yiibẽ wã na yɩ tɩ minitã wã n tɛka tɩ fo me saame la lebg n kẽ f mobile. Yãmba yãnde rẽnd yaa woto la tõnd tõe n maan tõnd tõe n maana gemo taqdime wall tõe n maan gemo takhir. Yẽ yaa wãn to-to tõnd tõeme n dɩk wakat ning sẽn na n watã n fao ne wakat ning sẽn waa wã n pʋʋs wala fo sẽn kẽ woto tɩ mobila sɩng yiibã tɩ fo ta ba yaa pot polisẽ wã tɩ fo yesame tɩ wa zafara taab pa woto bɩ fo n sig n na n pʋʋs zafara fo tõe n veoogã la a sara sẽn nan ka ta wa n paasa n gɛme ra kaara yiib yiibu la kẽ mosã yɩsa rẽnd yãmb t'a kuglgã mosã la a sar sãn taa ye fo pa le sigd ye magriba ne sãafã me sãn wa le yolsã beene yɛla yiibã fo n tũusd n yãk fo sẽn dat fo sã n gesame tɩ magriba taam la a ye na n kell n yaoolgame tɩ na ne sãafã tɩ fo ket n sag bala fo ket n sag bala n sĩnd tɩ sãafã wakat ning fo wat na n paam n sigi tɩ sãafã wakatã tɩ fo pʋʋs f magribo rakaara tãabo ning sallem yik neb sãaf rakaara yiibu n doglge la lebg n yik n tɩ kẽes mobile yaa woto. Yãmb gete rẽnd imma tɩ fo maan gemo taqdim maan gemo takhir la yẽme na wa kõ yẽme welsgr wat n ta pʋʋsgã koɛɛgre baab wã rẽnd yaa woto la tõnd tõe n maan sã n yaa naafɩle sakr n fo tõe n pʋʋsa bõn-zãmdg zugu sã yaa naafɩl nengẽ wã yolsgã waa beene yẽ me tara a dalil dãmba hadis reegame tɩ yaa sẽn be Bukhari la Muslim. Anas ibnu Maliki sẽn wa na n kẽng Sham t'a zao wa sã ne a bõanga la Sham dãmbã sẽn wʋm tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahab n wat be wã sũ-noog yĩnga b baoome n na n sega Anas ibnu Malik la mikame t'a Anas n da zao rũngã yaa naafɩl la a maan wʋsg wʋsgo zemsã n das wa na n kẽ sak ning boond tɩ aynud tãmbrã rẽ tɩ Anas be naafɩl pʋga. Yãmba gete pa maan tɩ yã koe-moẽmã yaa sẽn da sɩng n pʋʋsdẽ d kelg sõma pa sẽn kolg tẽngã ba tɩ tẽngã neb yi wã la a be be n zõosd wotone la sahab sã zãaga ne rẽ b namsda b menga la Wẽnnaam la baooda kã ãdem-biisã wa ãdem-biisã la vʋʋm pa tõe n paama pa tõe dɛ. Yãmba yã rẽnd fo bao Wẽnnaam bal la f basba rɩkɩta mosã t'a Anas ibn Malik ra maanda naafɩle kell n zemsa rũngã sẽn wa na n maan wãna n na n ta tẽngã kell na n seg tẽngã neba tɩ mikame tɩ wakat kãngã t'a Anas maanda naafɩle tɩ bãmba maan yel solomde maana wãn t'a zao rũngẽ wã n pʋʋsdẽ la rũngã meng pa tees alkibla n kẽnda t'a Anas na n kõb kibar n yeele tɩ sãn pa yẽ sẽn yã nabiyaamã alayhi salatu wasalam t'a maanda buudu yẽ kõ maan n ye la nabiyaamã bãmb yãb la sẽn yɩɩd wakat sẽn yaa wʋsgo la naoor ka tɛka tɩ b maan naafɩle tɩ b bee b rũngã zugu. Yãmba yã tɩ hadis rãmb me wa n wilgi tɩ naafɩla fo tõe n pʋʋsa lame baa bes bõn-zoamdg zugu. Yãmba yãnde tɩ bɩ allahu akbar wã yẽnga la fo teesd alkibla bala n yeele la fo zaoɛ baa pa yikd n yãasrẽ fo zaoame tɩ fo ruku wã yaa sẽn zõond bilf woto n lebg n dooge sujuudã zõondgã yɩ ruku wã rẽnd yaa woto rẽnd sã yaa ne naafɩlã yẽ sakrame la sã yaa faridã tõnd sẽn tõe n sigd n maan we-keemsã la d sigd n baoonẽ wã la d sigd n bao rɩɩbã n dɩtẽ wã wẽn-sogr poore tõe n yao wakatã sik kãe pʋgẽ tɩ sãn mika mobila rãmb yeelame tɩ pa na n yãas tɩ pʋʋs yaa woto rẽnd tõnd n gom wala sɩlsã me zug pʋʋsgã na mikame tɩ wa Arabi Saoudi be yẽlem n mi mikame bãmb tara sɩls rũndã rũndã n yãk zĩig nebã sẽn tõe n pʋʋs la pa neb wʋsg zeme nebã wã n tõe n tɩ kẽ n ya wakatã. Yãmba yã rẽnd n yaa woto sɩls me n lebe tɩ b sã n sɩng kẽna b yiida buud-soala tɩ buud-soalla tees alkaaba baa sɩls n pa moẽem zamaan sɩlse yã a sãn kẽnde buud-soalla teeda alkaaba koa rẽnd yẽ fãa yaa sabab rãmb sẽn sõngd ãdem-biiga rẽnd yaa woto rẽnd wẽnna segl segl sõngo naam yɛla ratame tõnd faama woto tõnd da wa n goma masal wa ha giimda baabẽ wã n wilge wa gidda pa miqaatã judda pa zĩigã sẽn tõe n taa n sig ne a haram nambã yaool nan dɩk n nia ye ayɛy judda sẽn sɩng kʋdgo tɩ tãag tõnd sẽn rũndã yiboogã a ka miqaat ye sɩlg woo sɩlg sẽn na n dɩk zãma tɩ b rata yimd bɩ yaa umra ya tɩle ne zãma kãng rãmbã tɩ b ning b haram teed n saga sɩlgã sã wa bɩ yaa sẽn na yit wɛɛng ning n kẽng sã ya wa tõnd sɩl sã sẽn yit tõnd zamaana Afrique soogã n togd n kẽedẽ wã sika be tɩ b na n pɩʋʋga kolgã mer Rougeã b na n pɩʋʋga lame rẽnd b sã wa pɩʋ yẽ bala n yi koɛɛngã woto bala pa kaoosd la pɩʋ miqaatã rẽnd ne zaman ning yaa silaambã zamaana. Wa b sɩlsã sãn ta be, b maanda communiqué, surtout Arabie Saoudite sɩlsã, b communique dame wilg yãmba n be b sɩlgã pʋgẽ t'a nia ne umra bɩ yaa hagiimna tɩ yãmb dɩk nia tɩ sɩlga pɩʋʋda muhazat al miqat, tɩ yãmb dɩk nia. Tõnd wa n goamã lame la ned yem n dat gomdã n wẽ sẽeg yaa la yen tɩ ges wa la sẽn soode bũmb yaa soob yell n be be n dat tɩ yãmb soo yaool n ning futa n dɩk nia tɩ yãmb yet nebã tɩ n dɩk nia wã sɩlgã zugu. Yɛla yiibã pa tʋʋm yend wa yãmb so n yɩlg meng n ning harma teeda yaa tʋʋmda to wa yẽ mengã ba yaa Burkina ka yãmb tɩ n soom wa yãmb wa dat n kẽ sɩlga ba yaa fo zak wã ka fo soodame n maan sẽs meng sõma. Yãmb yete n yaool n dɩk harma futa yib n ning zãad f sa koos n ta n kẽ f sɩlga ne fo mi tɩ sɩlga pa tɩ zĩiga sẽn na n sig a na n ta n siga Judda. Yãmb yaool n sig Judda, yãmb gãnega bõe miqaatã. Ned me pa tõe n gãneg miqaatã, rẽndame tɩ yaa wajib la a tus n lubi. Ned me sãn tus wajib n lub umrã pʋgẽ me, a tubs wajib n lub hajiim pʋgẽ, yaa tɩ la t'a bao rũng n kodge. Yãmba yete maa loe no-loeere yãmba yãnde sãn pa rẽ wajiba sẽn tus n lubã tʋʋmdã pa pid ye. Yaa rẽ kɩt mosã yɩsa tɩ rẽnd yãmb dɩk ne wa yaool n sigi tɩ wʋsg wudg n kẽnge tʋg n bao fatwa rãmb yaa tɩ ay moẽ meng yet gidda yaa miqaat, gidda yaa miqaat. Moẽm nins n yis fatwa sẽn ta yʋʋm wãn yet tɩ gidda yaa miqaatã sẽn mi mak tẽn laagã sẽn yaa soabã la b mi mawaqɩta sẽn gãneg sẽn yaa soabã bãng beda zĩndame n yags gom-kãngã tɩ gidda pa tõe n tol n yɩ miqaate. La yɩng moẽm n yeel wa b maga miqaatã sẽn be zĩig ninga ne Judda n ges tɩ zãrmã tara pãnga tɩ b la gidda pa tõe n kẽ a pʋgẽ ye. Yãmba yã rẽnd gomda yaa woto koɛɛ-koɛɛga tɩ la tɩ bũmba fãa tõnd faama bũmb ning wa n kɩt tɩ tõnd lebg n tɩ gom be wã mosã. Bon, yaa tõnd yɩ faamdb hẽ sãn pa rẽ sẽn da gom wa pʋʋsga farida pʋʋsg pa tõe n pʋʋs mobila wã pʋgã mosã wʋsg faama la lebende bɩ yaa naafɩla tõe n pʋʋsa mobila wã pʋgã la bõn-zomsã pʋsã wʋsg faama lame n dɩka n gũbg tɩ ba yaa farida sãn ta bala bɩ a yõka kom bala n sag mobil wã bala ay n zĩ n pʋʋsdẽ tɩ yãasg zeng raoog fo tusame n lubi. Yãmba yãnde ruku wã zeng raoog fo tusa lame n lubi. Yãmba yãnde rẽnd sujuudã maana zeng raoog fo tusa lame n lubi. Rẽnd zeng ra pa tõe n wa tus n lubo to sãn pa zĩig ning sẽn yaa daroore tɩ sã rẽ wa fo tara dalil dãmba tɩ zĩka yã wa f tusa lame n lubi. La wala mobila wã sãn kẽn tẽn-goangã zug fo tõe n sig n maan yel nins n togsã pʋʋsgã me tõe n sig n tʋmame t'a ruku rãmbã la a zeng rana tõogã wa zĩigẽ wã bɩ moẽ-moẽmba yella yaa woto. Rẽnd ne koɛɛ-koɛɛ bala morã sẽn wa ne sokrã n wilgdẽ tɩ sã n dat n gem pʋʋsgo mobil pʋgã rẽnd yaa d kõ taab vẽenem zĩ-kãngã. Rẽnd sãn sig mobil la sãn sig la bas mobil la f pʋʋsdame n koeege la f jame ĩmma tɩ fo reng n dɩk pʋʋsg ning nan pa taa wã n paas pʋʋsg ning sẽn taa wã maa fo maana nia wã tɩ wa fo sẽn yi woto wã zafara lɛɛra taan fo mam na n maana nia n yaoolg zafarã n tɩ naaga ne laasara sẽn nan watã n kell n jame yẽ me sakdem magriba me ne sãag fa woto bala pʋʋs ka n tõe n jame. Rẽnd fagirã pa tõe n dɩk n naag ne baa yembre, fagirã pa tõe n dɩke naag ne baa yembre. Rẽnd yaa woto ned wẽnda segl segl sõngo. Tayib yã soaba soka sokre ned sẽn ka tar koom la a pʋʋs t'a pʋʋsga bʋʋdo. Rẽnd yaa vẽeneg wa nabiyaam alayhi salatu wasalam hadisa yeelame: la yaqbalu llah salata ahadikum iza ahdasa hatta yatawadda. Yãmb nika fãa gill koom seen kaoe a pʋʋsg pa reede rẽndame t'a wa n yõka pʋʋsg n yõka koom rẽndame t'a wa n yõka koom n pʋʋs tɩ pʋʋsga ree. Rẽnd fo sã n yik n pʋʋsdẽ la fo pa tar koom rẽnd ne yẽ pa bũmb sẽn zemse, yẽ pa bũmb sẽn zemse. Yãmb yam tɩ moẽm sãnda ya fɩk moẽm wa n goma bɩ menga n keng kengrã sã tɩ sɩd yaa mosɩɩb ne ned na n be wa pʋʋsgã pʋgã yaa faridã t'a koomã kao t'a sĩnda noor n ket n be beene n pa yit ye. Moẽm sãnda wa n tɩ zãaga masaal meng yetɩ tɩ n sãama a soaba dĩinã menga sẽn sãama a soaba dĩin ned wẽnna maan d gũudum yaa rẽ get baa fo sãn be pʋʋsgã pʋga fo yaa limaam fo yaa mamum koomã sãn kao bal bɩs tar yiibu bɩ yi n tʋg n maneg koom n yõke f sã n wa paam zãma wã tɩ fo kell n pʋʋs ne zãma wã n baas sã n wa pa paam zãma wã tɩ f pʋʋse la f ra kell bala n kell n be pʋʋsgã pʋga tɩ koomã kaoe. Yãmba yãnde rẽnd yella yaa woto. Rẽnd fo sã n wa pʋʋsme n sa yaool n bãng tɩ fo ra pa yõk koom fo lebsda pʋʋsgã ye fo lebsda pʋʋsgã neda pʋʋs n saame yaool n bãng tɩ yẽ koomã ra kaoame la yẽ pa yõk koom ye fo maan na wãna fa lebsda pʋʋsgã. La sãn da mikame tɩ neda pʋʋs n saame mik tɩ yaa wa fuugã zugu la rẽgd dag n da be beene fo pʋʋs n saame tɩ mik tɩ fo fuugã zugu la rẽgd lag n da be beene. Yalla fo na n lebsa pʋʋsga bɩ la pʋʋs kãng ka lebsd ye. Yẽnda dalila yaa hadisi tõnd reeg tɩ yaa Abu Said al-Khudri hadisa wĩnig wẽn tɩ tʋma alayhi salatu wasalam n wa n pʋʋse n kell n pa pʋʋsgã n wiid b neooda a yiiba. B sɩngã pʋʋsga wɛ yaa pʋʋsgã pʋga la b yaool n wiidi b neooda a yiiba tɩ sahabsã lagm n wiida tɩ tʋma alayhi salatu wasalam wa n sa pʋʋsgã la b yeel yã tɩ Jibril n wa bãmb nengẽ wĩnig tɩ rẽgd n da be neood la tẽngr la bãmb sẽn wiida sokra mosã yaa la rĩngã bãmb lebg n le sɩnga pʋʋsga a sɩngrã bɩ bãmb basa pʋʋsg ning bãmb n sɩng pʋʋsga alkad n ninga tɩ neoodã ra be bãmb yĩngẽ wã tɩ rẽgd ning be beene wã bãmb lebg wa ne soaba bɩ bãmb kell n continue woto bala tɩ yaa neoodã sẽn wiida b kell n continue woto tɩ yaa neoodã sẽn wiida. Ned wilgame tɩ gɩrg ning bãmb sẽn da pʋʋsa ne neoodã wã yẽ yaa sẽn yaafe bala b ra pa mi ye yẽ yaa sẽn yaafe bala b ra pa mi ye. Rẽnd wala neda sẽn pʋʋs n saa la mikame tɩ rẽgd n da bɩa a fuugẽ wã t'a pa tol n bãng ye yaa pʋʋsga loogr poor la yaool n yẽ rẽk wã rẽnd a yiisda rẽk ning sẽn be a fuugẽ la a ka lebsd pʋʋsgã ne Abu Said al-Khudri hadisã tikr yĩnga. Yẽ ne fo koomã sẽn ka wa paa yembre ye yẽ ne fo koomã sẽn ka wa paa yembre rẽnd fo koomã ka wa fo baoolgame n yĩm n pa yõk koom ye fo maana we-kɛɛnga n yĩm n pa yõk koom ye n kell n ta bala n pʋʋse ne zãma wã n sa bala n yi fo sẽn yʋʋmã wala fo tẽ yã o ad mam da baoolg bɩ yaa n maan we-kɛɛngã n pa yõk koom ye fo na n kẽng tɩ yõka koom n lebs pʋʋsgã yẽ masaar dãmbã yiibã b wõnda taab la paa yembre. Rẽnd wẽnna segl segl sõngo wẽnna yaafã zunub rãmba rẽnd n na n tɩka zĩ-kãngã kota Wẽnnaam tɩ wẽnna kõt sʋsg ninga sẽn watã. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.